Платформэм къегъэлъагъуэ. Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, си лъэпкъэгъу дыщэхэ, сэ Молэ Левент. Тыркум Анкъарэ къалэм къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэ сыкъызох. Ныщхьэбэ Тхьэм жиӏэмэ, Мейкъуапэ къалэм, Налшык къалэм, Адана къалэмрэ Анкъарэ къалэм дызэхэсу дыуэршэрынущ Тхьэм жиӏэмэ. İyi akşamlar değerli Mole Video izleyicileri. Bu akşam Anavatan'dan Maykop, Nalçik ve Türkiye'den Adana ve Ankara Kaleli kentlerini birleştireceğiz ve güzel bir program yapacağız umarım. Evet, sözü fazla uzatmak istemiyorum ve kısaca programımızın hakkında bilgi verdikten sonra yayınımızı başlatmak istiyorum. Evet, bu akşamki yayınımız biraz değişik bir formatta gerçekleşecek. Yayınımız bunu tüm hemşerilerimizin, dil bilenlerin de anlamasını istediğimiz için yayınımız bugün hem Türkçe hem Çerkezce olarak gerçekleşecek. Bu konuda tabii ki yardımcı olarak Adana'dan değerli kardeşim Perit, Cimuk Perit de bana yardımcı olacak. Perit merhabası hoş geblağa. Merhaba Levent abi. Perit, yayınımız Çerkezce bir yayın. Abi demesen de bir şey olmaz kardeşim, değerli kardeşim. O yüzden direkt isim diyelim, evet, gitsin bence. Teşekkür ederim. Ye sitlap nişhabba тӏэкӏу ипэ жезыӏам хуэдэу Мейкъуапэ къалэмрэ Налшык къалэм зэпыщӏыныгъэ тщӏынурэ дыуэршэрынущ. Араси бзэ ӏуэхум теухуауэ, диалект ӏуэхум теухуауэ тӏэкӏу сэ гугъу зехьэм щхьэкӏэ Адана къалэм щыпсэу ди къуэш Джымукхэ Перит къыздэӏэпыкъунуси, мыпхуэдэ зы нэтын утыку итлъхьэнущ. Perit, sen bir şey diyor musun yayın hakkında? Hemen konuklarımızı alalım diyorum yavaş yavaş. Tabii tabii, ben de heyecanla bekliyorum zaten. Hemen başlayabiliriz. Evet, teşekkür ederim. Değerli konuklarım, Anavatan'da güzel bir etkinlik yapılıyor. Güzel bir çalışma başladı, devam ediyor. Bu çalışma ne diye diyecek olursanız, malum ana dil problemimiz, Çerkezce'yi yeni kuşaklara verme problemimiz, her ne kadar diasporada bizler daha fazla yaşıyorsak da Anavatan'da da dünyanın diğer bölgelerinde de bu aslında bir sıkıntı arz ediyor. Bu sıkıntıdan dolayı Anavatan'daki hemşehrilerimiz güzel bir proje başlattı. O da çocukların Rusya'da oldukça beğeniyle izlediği bir çizgi filmi patentleriyle satın alarak bunu Çerkezce ve iki diyalekte, evet, iki diyalekte de çevirilerini, seslendirmelerini yaparak yayınlıyorlar YouTube üzerinde ve Mole Video'da bu güzel çalışmayı hem tanıtalım hem acaba çorbada da bir tuzumuz olur mu, katkımız olur mu diye böyle bir yayın yapalım dedik. Evet, sözü daha fazla uzatmadan yayınımızı başlatıyorum. Фи махуэ фӏыуэ, ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Фи махуэ фӏы, ди гуапэу шӏуфэс шъотэхы. Сабийхэм папщӏэ Адыгэ медиа платформэм игъэхьэзыр контентыр зи пщэ дэлъыр дэращ. Тхьэкъуахъуэ Маржанэрэ Вэрокъуэ Софятрэ. Непэ ти гуапэу шъори шъуисабыйхэри адыгабзэкӏэ къэдгъэхьэзырыгъэ мультфильмэхэм шъуядгъэплъыщт. Фэ фи дэӏэпыкъуэгъукӏэ дэ къытӏэрыхьащ мультфильму серищэ дубляж зэрытщӏыну ӏэмал. Серие къэс адыгэбзэм и литературнэ диалектымкӏэ зэддзэкӏащ. Текстым елэжьынымкӏэ дэӏэпыкъуэгъу къытхуэхъуа дэтхэнэ зыми ину фӏыщӏэ фхудощӏ. Сабыйхэм нахь тэрэзэу къагурыӏоным пае мультфильмэхэр диалектитӏукӏэ зэддзэкӏыгъэх. Джы къызэрэдгъэлъэгъощтыр ары. Япэщӏыкӏэ зэуэ серипщӏыр фи пащхьэ къитлъхьэнущ. Къэнар зырызурэ къыдэщӏыдгъунущ. Абыхэм фыщеплъыфынущ Адыгэ медиа платформэм, Фейсбукым, Инстаграмым икӏи Ютубым щиӏэ напэкӏуэцӏхэм. Джыри зэ тхьашъуегъэпсэу шъуатӏомэ шӏоигъу шъуигупыкӏ ихьатыркӏэ адыгабзэкӏэ мультфильмэхэр къыдэдгъэкӏынэу ӏэмал тиӏэ хъугъэ. Дэ нобэкӏэ тхузэфӏэкӏахэм къыпытщэну ди мурадщ. Сабийхэм папщӏэ контентым зедгъэубгъунущ. Аращи, ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, иджыри зэ зыфхуэдгъэзэну дыхуейт. Шъхьадж иӏэмал елъытыгъэу ишӏуагъэ къытигъэкӏынэу тыкъышъоджэ. Адыгэ медиа платформэм и счетыр социальнэ напэкӏуэцӏхэм ярытщ. Джыри зэ пстэуми тызэрэшъуфэразэр тигуапэу къыхэтэгъэщы. Фыкъыддэӏэпыкъуну дыфщогугъ. Тызэкъуэтмэ, тылъэш. Тхьэм фигъэпсэу, хъяркӏэ. Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ. Фи пчыхьэ шӏу, фи пчыхьэ шӏу, Тхьэм шӏукӏэ дызэфехь. Тхьэм шӏу елъэгъу. Мейкъуапэ къалэм, Налшык къалэм, Адана къалэм сэлам сэлам гуапэ сыкъызох. Тыкъэзылъэгъурэ адыгэ пстэуми сэлам ятэх. Тигуапэу сэлам шъотэхы зэкӏэми. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми. Тхьэм жиӏэм ныщхьэбэ дахэ дыдэ зы нэтын программ щедгъэкӏуэкӏынуси, ди упщӏэхэри хуеймэ еттын еттын хуэм-хуэмурэ. Япэкӏэ зэ дызэрыцӏыхун жызоӏэ. Фыкъэбгъэцӏыхумэ си гуапэс. Мы экраным нэгъуджэм мыстым итым сырамкӏэ Айдемир, Маржанэ, Софият, Перит фыкъэбгъэцӏыхумэ си гуапэс. Лӏыгъукӏэ Айдэмыр, пэщэныгъэ Адыгэ медиа платформэм дэзыӏыгъыр сэры, Мыекъуапэ сыщыщ. Адыгэ къуаджэу Аскъэлае сыкъыщыхъугъ. Аскъэлае сикӏэлэпӏугъ. Маржанэ? Сэ Маржанэ Тхьэкъуахъумэ сащыщ. Куэшхьэблэ жылэкӏэ сыщыщ, Адыгея, Мыекъуапэ дыщопсэу, Адыгэ лъэпкъ театрэм ӏуэху щызощӏэ, актрисэ. Сэ си цӏэр Софиятщ, Вэрокъуэхэ сарейщ, Налшыч къалэ сыдэсщ, сыкъыщалъхуар Къэрэгъэш къуажэщ, хэт ицӏыхуми. Ди телевидением сыщолажьэ журналисту, Адыгэ медиа платформэм гукӏи псэкӏи садолажьэ. Си цӏэр Пэрыт, Чумыхъухэмэ сащыщ, Сурие Шам къалэм сыкъыщыхъугъэ. Жолан Сэлмэние чылэм сыщыщ. Иджы Адана къалэм сыщэпсэу, механик механикэр инженерым ӏоф сэшӏэ. Тигуап. Аращ ныщхьэбэ мы мыщэ цӏыкӏухэм теухуауэ дыуэршэрынущ Тхьэм жиӏэмэ. Мыщэ цӏыкӏухэм я уэрэд зэхэпх хъумэ укъэшъону уфае мэхъу. Яри Perit, япэ упщӏэр уэ ептымэ си гуапэ си къуэш. Değerli konuklarımız, sorularımızın Türkçelerini altta yayınlıyorum. Cevapları da yakalayabildiğimiz oranda Perit ve ben Türkçesini de çevirmeye çalışacağız. Къеблагъэ, Perit. Тэрэз. Иджы мы фильмхэр мыщ фэдэу адыгабзэкӏэ щышӏынэу тэщ фэдэ хъугъэ, тэщ фэдэу ежъугъэжьагъ мы ӏофым. Етӏуанэ мы ӏофымкӏэ тэдэ шъунэсынэу шъуфая? Опсэу, Пэрыт, хэти джэуап къыуитыжьынэу уфай? Орэ уфаемэ, орымкӏэ тфежьэн. Тэ тэ тикъэбар кӏахьэ къэпӏотэн хъумэ, зы пчыхьэкӏэ къэпӏотэни плъэкӏытэп, чэщ дэс шъхьафэу тшӏынэу тырыгущыӏэт, ар зэхэтщэнэу зэрэхъугъэмкӏэ Тхьэм тызэӏуигъакӏэ. Кӏо, сабыйхэм нахь атегъэпсыхьагъ мы зыуж тит ӏофыр, сыда пӏомэ бзэр ягъэубытыгъэнымкӏэ непэ екӏолӏакӏэу бэ щыӏэр, сабый ӏыгъыпӏэхэм щебгъэджэнхэр, еджапӏэм, гурыт еджапӏэм апшъэрэ гъэсэныгъэ къыдахырэ зыхъурэм адыгабзэр ягъэшӏэгъэныр. Ау дунаим зэхъокӏыныгъэхэр щэхъух, интернетым ищэч икӏуачӏэ нахь ины хъугъэ, нахь лъэпсэ куу ыубытыгъ. Джы непэрэ мафэм лъэшэу тыхэубгъуагъэу интернетым тыхэт хъугъэ. Арашъы ащ къырагъахьэрэ пстэум ипроцент къапштэмэ адыгабзэкӏэ илъыр макӏэ сыд фэдэу пшӏыгъэми. Сабыйхэм апай щыӏэр игугъу пшӏын зыхъурэм Вэрэкъо Софият апэ дэдэу мультфильмэхэр зэзыдзэкӏыгъэхэм зэу ащыщ сымытэрэзмэ сыкъыгъэтэрэзыжьын, ау сабыйхэм апае непэ ӏэшӏагъэ зи щыӏэп, продукт зи щыӏэп. Арыти тегупшыс, тыкъегупшысэжьи, тизэхахьэ зытэгъэпсым ыуж сабыйхэм апае адыгабзэм илитературнэ диалектитӏу кӏэмгуе диалектыр, къэбэрдые диалектыр ахэмкӏэ мультфильмхэр зэтыдзэкӏынэу афэдэ тыгу къэкӏыгъ. Ау джы нэс зыгорэм патент ыщэфи. литературнэ бзитӏумкӏэ зэозапсэу зэридзэкӏынэу ащ фэдэ пшъэрылъ зыфигъэуцужьыгъэу тэ тырихьылӏакъым. Арати, тэ тигуапэ хъугъэ тэ апэрэу пионер фэдэу мы фэдэ пшъэрылъ зэрэзыфэдгъэуцужьыгъэр. Тигуапэ хэкуитӏум тызэдигъусэу, тызэкӏэдзагъэу тызэрэлажьэрэр. Тыгу къэзгъэкӏыгъэр къэсӏопэн. Тэ зэкӏэхэми сабыйхэр тиӏэх. Софият пшъэшъэ цӏыкӏуитӏу иӏ, Маржанэ шъэопӏыгъуитӏу иӏ, сэ зы кӏалэ сиӏ. Пстэуми ныдэлъфыбзэр дэеу аӏулъ. Ныдэлъфыбзэр тисабыйхэм дэеу ашӏэ. Арти, тэ тисабыйхэм язакъо темыгупшысэу, адрэ сабыйхэми тегупшысагъ, ащ пае дгъэфедагъ мультфильмхэр. Дэгъу. Ben özetleyecek olursam, şimdi hepimizin derdimiz çocuklarımız kendi ana dilimizde konuşması. Bunun için onları öğretmek için bir sürü yöntem var. Ama şimdi bugünkü zamanda artık internet öyle bir hal aldı ki her yerimizde internet var. Yani nereye baksak internete ulaşabiliyoruz ve çocuklar da özellikle çok uzun zaman internette geçiriyorlar. Onun için bir düşündük. İnterneti kullanarak acaba bir şey yapabilir miyiz? Bizim derdimiz çocuklar olduğu için, yani bizim de çocuklarımız var. Dediği gibi diğer arkadaşların da çocukları var. Sadece kendi çocuklarımız değil, diğer tüm soydaşlarımız çocuklarını düşünerek öyle bir işe giriştik. Mercane ile Sofiyat'ın da katkılarıyla bu işe başlatmış olduk. Dediğimiz gibi yani ilk başta internetin kolay ulaşabilmesi için, insanların kolay ulaşabildiği için yani internetten öyle bir şey başlatmış olduk. Neden mi okum gecapır mıyevapı galera ama Налщык Щэрджэс къалэра? Мы ӏофым ублапӏэ фэхъугъ илъэс зытӏукӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, ныбжьыкӏэ зэхахьэ Къэрэщэе-Щэрджэс Республикэм щыкӏогъагъ. Ныбжьыкӏэ зэхахьэу щыкӏогъагъэм мы упчӏэр къыщысӏэтыгъ. Тыфежъугъажьэри мы фэдэ ӏоф хэкуищым анахь макӏэмэ тыфежъугъажьэри тэжъугъэгъэцакӏэ зыфэпӏотэр къикӏыгъ. Ары зэрэхъугъэр мы ӏофым ублапӏэ. Söyleyeyim. Şimdi bu işe başlattığımızda Karaçay-Çerkesk'ten arkadaşlar sanırım Genç Derneği öyle bir şey herhalde. Onlarla beraber bir gençlik toplantısı yapılmış. Evet, aynen, genç bir istişare edildi. Önce bir dinledik. Ne yapabiliriz, ne ekleyebiliriz istişare ettik ve bu şekilde girmiş olduk bu işe. Az önce atlattığım bir şey oldu bu arada. Onu da geri döneyim ilk sorudan. Şu şekilde özen gösterdik. Herkesin anlaması için iki diyalekte de, Çamgui diyalektiyle de Kabardey diyalektiyle bu videoların çekmesi. Ben az önce not tuttum da söylemeyi unuttum. Bu şekilde bu videoların patenti de alındı. Satın alındı bu videolar. O şekilde yani yapılacak. Dediğim gibi iki diyalekte. Yani bundan sonra bir doğu batı diyalekte işte benim çocuklarım bunu öğrensin, bunu öğrenmesin diye bir şey olmayacak. Bir türlü video olacak yani. Hülya Aydemir, ди упщӏэхэм и ныкъуэм и жэуапыр къыдэптам упщӏэмкӏэ. Ди программэр кӏэщӏ ирехъу жыпӏэу ара си гугъэмкӏэ. Нтӏэ, Маржанэрэ Софиятрэ псалъэр естыну сыхуейс. Мы гуп дахэм фэ дауэрэ фыхыхьа хъуа? Дауэрэ организацие хъуа мы ӏуэхур? Зы гуп хуэдэ фызэхуэсри, апхуэдэ зы унафэ фыкъэфщтауэ ара? Амэ мыри хирет, мыри хирет, мыр сэбэп хъунс, арати, морати жаӏэу, апхуэдэ зы гуп фыхъуауэ ара? Мыбы и хъыбарым теухуауэ хъыбар къызэптыфыну пӏэрэ? Маржанэ. Япэкӏэ. Къезгъэжьэнкъэ сэ сызэрыхыхьэну зэрыхъуар мы ӏуэхум. Адыгэбзэм дыхуолажьэ, адыгэбзэр фӏыуэ долъагъу, театру сызыӏутми. Сегушыпст сигукӏэ, зыгуэрым тауэ зэхэтша хъун мыр жысӏэу илъэс заулкӏэ узэщӏэӏэбэжмэ, мультикхэр зэддзэкӏыжу ди сабийхэм щхьэкӏэ. Щхьэ, ауэ Жысӏэ къуэдейт, сегущыпс къуэдейт. И сыздэщӏал, сыздэлажьэ Удыкӏэкӏуэ Ислъам, ари къыдигъусэ, ари къыдыхэт, абыми перево, абыми зэридзэкӏыжыр мы мультикхэр. Зэ къыжиӏа, мыпхуэдэу мультикхэр зэдэдзэкӏыжынэ, жери. Ар къыщызэхэсхым, сэри сыздыхэфшэ, Сэри сыхуей сыкъывдэлэжьэну, лъэпкъым сыхуэлэжьэну, бзэм, ди сабийхэм щхьэ си гур мэуз, сэ сабийхэр сиӏэ, Айдэмыр къызэрыжиӏам хуэдэу бзэр яӏэщӏохур, арати, иджы апхуэдэу сызыхашэну хъуа. Маржанэ и жэуапыр тӏэкӏу кӏэщӏу. Маржанэ, хэта Ислъам жыпӏат, ари иджыри жыпӏэфыну? Удыкӏэкӏуэ Ислъам. Evet. Marjana bu heyete, bu komiteye, bu çalışmaya nasıl dahil olduğunu kısaca şöyle özetledi. Daha doğrusu epey bir kısaltayım ben şöyle. Böyle Çerkezce üzerine çalışmalar yapmak, ana dilimize nasıl katkı sunabileceğini kendisinin de çoktandır beri düşündüğü ve böyle bir çalışmada yer almak istediği şekilde olan bir çalışma olduğunu söylüyor. İslam, Gude İslam ile yapmış oldukları bir sohbetle bu şekilde bir toplantıda böyle bir çalışmanın olduğunu duyunca kendisinin de zevkle böyle bir çalışmada yer alacağını belirtti ve böylece bu çalışmanın içerisinde yer aldığını söyledi. Sofya Qeblağa, Nalşik Kale Qeblağa. Къеблагъэ куэд ухъу, упсэу. Сэри си хъыбарым кӏэщӏу сыфхутепсэлъыхьынщ Адыгэ медиа платформэм сазэрыгухьа хъуари. Сэ псысэ цӏыкӏухэр зэздзэкӏыу щӏэздзат сэ езым илъэс зытӏущ ипэкӏэ. Ар щӏэздзэн хуей щӏэхъуар сэри адыгэбзэм сыдихьэхыу, адыгэбзэр фӏыуэ слъагъуу сыщытти, сэ си бынхэм урысыбзэр нэхъ къащтэу зэрыслъагъуу, псысэ урысыбзэ псысэхэм еплъурэ урысыбзэкӏэ псэлъэн зэрыщӏадзэр къэслъагъури, ар ауэдэу зэрымыхъунур къызгурыӏуащ. Абы сызэребэнын ӏэмал сигу къэкӏар аращ, ахэр зэплъ псысэхэр адыгэбзэ сщӏыну. Ауэдэу хуэм цӏыкӏуурэ къесхьэжьэщ а ӏуэхури, си сабийхэм ягу ирихьу щыслъагъум, цӏыхухэми къахэсхьэнщ жысӏэри, сэбэп зыхуэхъун унагъуэхэм къагъэсэбэпынщ жысӏэри, Инстаграм, интернет напэкӏуэцӏхэм къислъхьэу щӏэздзащ. Ауэдэу мес Айдэмир си лэжьыгъэхэр къилъэгъуащ. Мыпхуэдэ лэжьыгъэ щрихьэжьэм щыгъуэ сэри сыздыхишэну Сригъэблэгъа. Сригъэблэгъащ я гупым. Сэри си гуапэу сахыхьащ, сыту жыпӏэмэ сигу зыхыхьэ адыгэбзэр, сигу зыхыхьэ лэжьыгъэм сэбэп нэхъ къекӏынущ жысӏэри, дызэгуэтмэ, зэрыжаӏэм хуэдэу дызэкъуэтмэ дылъэщщ, дызэкъуэтмэ лэжьыгъэ нэхъыбэ тхузэфӏэкӏынущ. Икӏи Алыхьым жиӏэм тхузэфӏокӏ, сыту жыпӏэмэ сэ япэкӏэ сщӏыуэ щыта псысэхэм авторскэ хуитыныгъэ сиӏэтэкъым иджы Алыхьым жиӏэм цӏыхухэми я дэӏэпыкъуэгъум и фӏыгъэкӏэ мис организацэ Адыгэ медиа платформэм лицензиехэр къыдощэхуф, абы и фӏыгъэкӏэ ди псысэхэр псом дей нэсыфынущ, мес хамэ къэрал щыпсэу ди адыгэ щӏэблэми, ди хэкум ис адыгэ цӏыкӏухэми псори Ютубымкӏи сыт хуэдэ интернет платформэкӏи Алыхьым жиӏэмэ еплъыфынущи, дызытет гъуэгур пэжу къызолъытэ. Kısaca cevabı Türkçe olarak çevirecek olursak, Veroba Safiyat 2-3 yıldır bu şekilde çizgi filmler, kısa hikayelerin Çerkezce çevirileriyle ilgilendiğini belirtti. Bu şekilde bir çalışmasını yürütüyordu. Bunun gerekçesini de kendi çocuklarından örnekleyerek sundu kendisi. Kendi çocukları internet ortamında, bilgisayarda veyahut da telefonda Rusça çizgi filmleri izleyince onun etkisinde kalarak ana dil konusunda geride kaldıklarını sezinledi ve onları etkilemek için, ana dili verebilmek için bu şekilde kendince bir çalışma başlattığını, yürüttüğünü söyledi. Daha sonra bu çalışmanın çocukları tarafından ilgiyle beğenildiğini, izlendiğini ve faydasını gördükten sonra bu çevrilmiş olduğu hikayeler, kısa videolar, kısa çizgi filmleri sosyal medya, Twitter, Instagram, YouTube gibi sayfalarda paylaşmaya başladığını ve burada da izleyici, takipçi elde ettiğini söylüyor. Fakat çevirmiş olduğu çizgi film veyahut da materyallerin telif haklarıyla korunduğundan dolayı fazla bir şekilde yayınlayamadığını, istediği gibi insanların faydalanması için bu mecralarda yayınlayamadığını belirtti o dönemde. Ve böyle bir çalışmasından Aydemir, Maykop'taki bu oluşum haberi olunca Aydemir'in arayarak böyle bir çalışmaya yer alıp alamayacağını sorduktan sonra onlar da tabii ki memnuniyetle katılabileceğini söylemiş ve böylece bu çalışmanın içerisinde Nalçik'ten yer almaya başlamış. Yet'uanerey упщӏэри жэуапыр фыкъыдэпта хъуащ, ауэ ныджы ди упщӏэхэр ныкъуэдыкъуэ къыдэмынэн щхьэкӏэ аргуэру сыноупщӏыну сыхуейщ. Ныджы адыгэбзэм диалектхэр щыӏэщ. Аращи, тӏэкӏу проблемэ мэхъу дэр хуэдэ хэхэс щыпсэу, диаспорэм щыпсэухэми. Аращи, дэтхэнэ диалектхэмкӏэ мы мультифильмхэр тэрмэш фщӏырэ, утыку ифлъхьэрэ? Мультфильмэхэр диалектитӏукӏэ зэтэдзэкӏыжых. Къэбэрдеибзэкӏэ къыжысӏэн. Диалектитӏум ирыдолъхьэ къэбэрдей диалект литературнэ и кӏэмгуй диалект. Ар нэхъ яцӏыхур, Адыгейм исхэм нэхъ яцӏыхур кӏэмгуй диалектыр, Къэбэрдейм исхэм къэбэрдей. Апхуэдэмэ нэхъ убгъуа хъун ӏуэхуу тщӏэр. ӏэщӏыбым дэсхэри апхуэдэ къабзэу бзэ диалектитӏкӏэ нэхъыбэ мэпсалъэхэр, къэбэрдеибзэ, кӏэмгуй. Аращи, зэкӏэми янэдгъэсыну, зэкӏэми я зэхахыну, я сабийхэр ирагъэплъыну апхуэдэу дыдолажьэ. Ар нэхъ тэрэзу долъытэ. Bravo. Perit, aslında sen Kabardeyce'yi de anlıyorsun. Biraz daha beni beklemeden devreye girebilirsin değerli kardeşim. Sesin kapalıydı Perit, bir saniye ben açıyorum. Pardon, özür dilerim. Evet, açtım sesini. Evet, Maricana diyordu ki bu çalışmaları biz iki diyalekteyle yapacağız. Yapıyoruz hatta daha doğrusu. Çünkü herkesin anlamasını sağlayacağız. Yani bazı çocuklar özellikle mesela atıyorum diasporada yaşayanlar da öyle. Kabardey diyalektiyle konuşan kişiler Çamguy diyalektiyle belki zorlanabilir. Onun için iki diyalekte de olsun. En iyisi o şekilde olur diye düşünüyoruz biz. Evet. Мы нэтыным еплъэм хуэзгъэзэну зы псалъэ щыӏэси, ди хьэщӏэхэм упщӏэ фиӏэмэ, мы мессенджер, лайв мессенджерым дей фыкъэтхыфынущ, ди нэтыным и ухыпӏэм дей а упщӏэхэр ди хьэщӏэхэм еттынущ Тхьэм жиӏэмэ. Değerli izleyenler, konuklarımıza sorularınız varsa sohbet kısmına yazarsanız programımızın bitiş kısmında kendilerine yönelteceğiz. Мыри сэ соупщӏын фыхуейм, Перит. Мы фыздэлажьэ гупым къыбдэӏэпыкъухэр дэтхэнэ къалэхэм щыщ. Иужькӏэ мы гуп дахэр фэ нэмыщӏу нэгъуэщӏ зыгуэрхэри хэту пӏэрэ? Мэзкуу къалэ ирохъу, Черджэс къалэ ирехъу. Псалъэм папщӏэ мультифильмхэм сабий макъхэр щӏэтс, нэгъуэщӏ макъхэр щӏэтхэси, мыпхуэдэ мы гуп дахэм хэту, лажьэу нэгъуэщӏ цӏыхухэри щыӏэу пӏэрэ? София. Иджыпсту Мыщэ цӏыкӏу дызэлэжьхэм псалъэм папщӏэ макъищ хэтщи, щыри згъэзащӏэр сэращ. Монтажым сыщелэжьыр мис мы сыздыщӏэс пэшращ. Мыдей си компьютер щытщ, си микрофонри щытщи, мыдей дыдэм макъхэр згъэзащӏурэ тщӏэслъхьэжуращи, зэкӏэ си закъуэщ елэжьыр. Ауэ дяпэкӏэ нэхъ нэхъыбэ лӏыхъужь хэтыну щытмэ, иджыри цӏыху къыхэсшэн хуей хъунущи, тщӏэӏым ар иджыри Алыхьым жиӏэм къэкӏуэнум Айдэмир нэхъ тхутепсэлъыхьын щыбгъуауэ, ауэ зэкӏэ Къэбэрдеймкӏэ елэжьыр си закъуэщ. Дэ Майкопкӏэ зыкъэбгъазэмэ, дэ дэлажьэр цӏыхуищ, сэ макъитӏ зэблызохъу, Удычак Ислам, Удыкӏэко Ислъам, абы зы макъ третхэ, монтажу тхутезытхэр Юсуп Заур, Адыгейм джэхуэду джыра ӏуэху зэдыдощӏэ. Джыри ӏэпыӏэгъухэр тиӏэх. Ти ӏэпыӏэгъухэр тэткӏи мультфильмэу тщэфыгъэр щэ мэхъу. Ар урысыбзэм къипхыны, адыгабзэм къэпхын къэпхьын зыхъурэм ӏофшӏэнышхо епшӏэлӏэн фае. Арышъы, мультфильмым сыдэу щытми тэ тыгу рихь закъоджэ хъутэп, сабый цӏыкӏоу адыгабзэр икъоу къызгурымыӏорэм ыубытыным пае нахь игъэкӏотыгъэу, нахь хэшӏыкӏ фыуиӏэу удэлэжьэн фае. Арашъы, ӏэпыӏэгъухэр тиӏэх, гущыӏэм пае кӏэлэегъаджэхэр къызчӏагъэкӏырэ еджапӏэм щыщ еджакӏохэр. Адыгэ лӏыхъужъэу Хэгъэгу зэошхом лӏыхъужъыныгъэ щезыхьи, Советскэ хэгъэгум илӏыхъужъ хъугъэ Андырхъое Хъусен ыцӏэ зыхьырэ кӏэлэегъэджэ колледжым и кӏэлэегъаджэхэр, истудентхэр тиӏэпыӏэгъух. Апхуэдэу Софие ӏэпыӏэгъу фэхъух иныбджэгъухэр мы урысыбзэм къитхыны адыгабзэм къэтхьыным фэшӏ. Sofiyat ilk başta dedi ki Kabardey bölgesinde üç ses, yani hatta Mişeçuk filmi için üç ses var. O üç sesi de Sofiyat seslendiriyor. Kendi evinde, kendi mikrofonunu kullanarak kendisi seni seslendiriyor. Mevkuatı tarafında üç kişiler. Mercane iki ses seslendiriyor. Diğer arkadaşlar da birer ses seslendiriyor. Ondan onun dışında da yardımcıları var. Yani montaj kısmında da yardımcı oluyorlar. Bir de bu videoların Rusçadan Çerkezce'ye çevirip o Çerkezce dili çocuklar için uygun olup olmadığını, yani anlaşılır mı değil mi, ağır bir dil olmadığını kontrol edip o şekilde sunuyorlar. Tabii bunun için Mercan'ın da öğrencileri ve arkadaşları da yardımcı oluyorlar. Yani bu konuda herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Джыри зы кӏалэ гъусэ тиӏ, илъэс пшӏыкӏуй нахь ыныбжьэп, ау адыгэхэм лӏым лӏыр кӏоцӏыт аӏоба, афэдэу щытэу адыгэ кӏэлэ ныбжьыкӏ Бжьэц Салбый. А кӏалэр ары зэпхыныгъэ къыдэзышӏырэр. Софиерэ Мэржанэрэ азыфагу итыр, сыда пӏомэ Софие къыгъэхьазырыгъэ мультфильм пстэур, Ютубым идгъэхьанэу щыт пстэур а кӏалэм къыфегъахьы, нэужым Мэржанэ а кӏалэм ӏэкӏегъахьэ. Кӏэмгуе диалектыр, къэбэрдэе диалектыр а кӏалэм зыӏэкӏеубытэ, зэхеубытэ мультфильм пстэур Ютубым регъахьэ, орэд мэкъамэкӏэ кӏэплъхьат, зыгорэхэр бгъэтэрэзыжьыт, зыгорэхэр япшӏэжьыт, цӏэ-лъэкъуацӏэхэр тебгъэуцожьыт, сыдэу щытми а кӏалэр непэрэ мафэм гугъэпӏэшхохэр къытэу адыгэ кӏэлэ ныбжьыкӏэу щыт. Джыри тизэдэгущыӏэгъу нахь куоу хахьэмэ джыри зэ игугъу къэтшӏытэщт. Дэгъу. А кӏалэ ыцӏэ сыд, Айдемир? Бжьэц, Бжьэцмэ ащыщ Салбый ыцӏэр. Salbi. Salbi. Tamam. Aydemir de burada bir şey ekledi. Genç bir yaşta sanırım hatırladığım kadarıyla 18 yaşında bir arkadaşları var. Cet Selmi adını. O arkadaş da yardımcı oluyor. YouTube'a yüklemelerinde yardımcı oluyor. Bir de Safiyet'in çevirdikten sonra ona gönderip o da kontrollerde yardımcı oluyor. Sonra dediğim gibi iki diyalekti de bildiği için yani bu konuda çok destek oluyor ve YouTube'da yüklemelerde de özellikle o konuda destekleri oluyor. Софият ули уэ гупым хуэдэу уолажьэ, а макъищыр уэрамэ тебгъуэр зы гупым хуэдэ ухэт мы гупышхуэм. Нытӏэ мыбдей зыгуэр Организацэм сакъыхэмыхьэ щӏыкӏэ а мыщэ цӏыкӏухэм щыщ серие зытӏу сщӏауэ щытати, арати, абы ужекӏэ сыхуэӏэижьт, сеса-сесауэ макъищри согъэзащӏэ. Иджы Айдемир мыпхуэдэ мы ӏуэхум техуэ иджы сигу къэкӏауэ зы упщӏэ уэстыну сыхуейси. Цӏыху мыпхуэдэ макъым щхьэкӏэ цӏыху фыхуэныкъуэрэ? Сабий ирехъу, цӏыхубз, цӏыхухъу ирехъу. Мыпхуэдэ цӏыхухэр иджыри диӏасэрэт фыжыпӏэрэ? Нтӏэ, ныкъуэ, нтӏэ, тыфэныкъуэ жыпӏэмэ тыфэныкъу, сыда пӏомэ ти непэрэ еплъыкӏэкӏэ мультфильмищэр мэкӏэ дэд, нахьыбэ тшӏын фае, къыдэдгъэкӏырэ мультфильмым ипчъагъэ хэдгъэхъон фае, ащ пэпчъ къыдэлэжьэщт цӏыфхэм япчъагъэри хэдгъэхъон фае. Джы Адыгэ медиа платформэм сыд фэдэ продукт къыдигъэкӏырэ пстэури сабыйхэм апай кӏэмгуе диалекткӏэ къыдэкӏырэ пстэур Тхьакъохъо Мэржанэ зезыщэрэ, къэбэрдей диалектымкӏэ къыдэкӏырэ пстэур Вэрэкъо Софият зезыщэрэ. Арашъы ахэм ищыкӏагъэу залъытэрэм типчъагъэ хэдгъэхъон фае. Ау непэ Ежь гукъэкӏ зиӏэу адыгабзэм ишӏуагъэ езгъэкӏ зышӏоигъо цӏыфхэр ары тэ къедгъэблэгъэн тлъэкӏыщтхэр, сыда пӏомэ лэжьапкӏэ ттырэп, тэ тигукъэкӏкӏэ ӏоф тэшӏэ, афэдэу тыщыт. Арашъы, гухэлъэу тиӏэу тызфакӏорэм, тшӏынэу дгъэпсынэу тызфаем, ай укъыпкъырыкӏын зыхъурэм, нэбгырибл непэ тэхъумэ, нэбгырэ шъибл тыхъун фае. Афэдизэу цӏыф тищыкӏэгъэщт. Сыд фэдэ цӏыфа тищыкӏагъэхэр? Хэт фэдэми хъущт, сыд фэдэми хъущт, ныбжьыкӏа, ныбжь иӏа, бзылъфыгъа, хъулъфыгъа, ежь ишэн зекӏуакӏэкӏэ ӏофшӏэныр зэрихьан ылъэкӏыщтмэ, ар тэ тигъус. Тэрэз. Şimdi çizgi filmler bu yani çocuklara yönelik çizgi filmler az bu sıralar. Bunları artırmamız lazım. Çocuklara yönelik olması lazım çünkü çocuklarda başlar dil öğrenimi. Bu işi tamamlamak için şu an 7 kişiysek 700 kişi olmamız lazım. Yani ne kadar artırabilirsek artırmamız lazım. Genç, yaşlı demeden, kız erkek demeden biliyor yani bilen herkes, yardımcı olabilen herkes bu işin içinde olması gerekiyor. O şekilde şu an aklımda kaldı. Eksik kaldığım bir şey varsa. Özetledin Perit. Мо кӏэщӏу зы щапхъэ мы мультфильм къыхэсха щапхъэ цӏыкӏу утыку итлъхьэн сыхуейм иджы. Tamam. Мы пстэур къэгущыӏэ пстэур София къэзгъэгущыӏэрэ Софие имакъ пстэури. Değerli izleyenler, bu çizgi film örnek sunduğum çizgi filmdeki tüm seslendirmeleri Sofiyat'ın yaptığını belirtti özellikle Aydemir şimdi. Evet. Evet. Упщӏэр еттынс. Perit sen mi sorarsın ben mi sorayım? Sorayım. Sor kardeşim. Tamam. Иджы кӏэлэцӏыкӏу мы фильмхэр тащтэу къэпӏорэ мультфильмхэр шъузрилажьэщтэу кӏэлэцӏыкӏум пае закъо шъузрилэжьэщтэу хьамрэ видео кӏакохэр е фильмхэр инхэм пае фильмхэр шъушӏэнэу хэлъа къэкӏорэ зэманым неущым пае сэгущыӏэ. Aydemir Aydemir зэ тӏэкӏу къэбэрдеибзэкӏэ сэри тэрмэс сщӏын Софият тӏэкӏу проблемэ йошэч сигъуамкӏэ диалект ӏуэхумкӏэ. Иджырэ къэс фыщӏам хуэдэ мультфильмхэр, сурэт фильмхэм хуэдэ фылажьэу фылэжьэну иджы нэужьым хьэмэ мо кӏэщӏу видео ирехъу, кино ирехъу, апхуэдэ видеохэми яужь фитыну фи мурад фиӏэ. Мы ӏуэхур даурэ иджы нэужьым хъуну хуэдэ зы упщӏэ. Айдемир Уэлэхьэтым хьазыр ти план пстэури утыгум къэтхьынэу къитлъхьанэу, ауэ анахь ӏуэхуу тиӏэр непэ сабыйхэм апае контент. Джы тэ Адыгэ медиа платформэм иполитик зэрагъэпсыгъэр ары. Сабыйхэм апае дгъэпсырэ пстэур адыгабзэм и диалектитӏу. Кӏэмгуе диалектыр къэбэрдые диалектым арылъын хуей. Сыд фэдэ дгъэпсыгъэми, сыд фэдэ тетхыгъэми. Ауэ нахьыжъхэм апае тшӏырэм, гущыӏэм пае фильм кӏэкӏ горэ тетэхмэ, дэ тызыхуейр а фильм кӏэкӏым диалектхэр къыщекӏокӏынхэу ары. Нычхьапэ тызэрэпсалъэрэм фэдэу, хэт сыд фэдэ диалект ӏулъми, а диалектымкӏэ зэдэпсэлъэнэу. Мис о уипрограмм фэдэу тэри зы программ горэ дгъэпсымэ, шъхьадж идиалект елъытыгъэу орэпсалъэ. Афэдэ еплъыкӏэ тиӏэу щыт. Арашъы, фильмхэр кӏэкӏэу тетхынэу гухэлъ тиӏэ къодыеп, едгъэжьагъэу тетэхы. Зым цӏэ джы фэтыусыгъэгоп, кӏо сыдэу щытми пэшӏорыгъэшӏэу тызэреджагъэр такси жытӏа, ар комедие нэшанэ иӏэу, комедие шъуашэм илъэу щыт. Лӏыхъужъ шъхьаӏэу хэтыр а фильмым тиныбджэгъоу Удыкӏэко Ислъам зигугъу къэтшӏыгъэр ары. Тетэхы, сценарием итхынкӏэ ӏэпыӏэгъушхо къытигъэкӏыгъ Гъукӏэлӏ Сусанэ. Джы ащ нэмыкӏэу мис мыра дгъэхьазырыгъахэу щылъ, джыри зы тетхынэу тыхьазыр. Ау уахътэмкӏэ тӏэкӏу тыкъикӏырэп тэ. Сыда жыпӏэмэ, тэри, тиныбджэгъухэри пстэури ӏофшӏапӏэ горэхэм, лэжьапӏэ горэхэм таӏутэу тэлажьэ. А лэжьапӏэм иӏоф зызэшӏотхырэм ыуж тигъэпсэфыгъо уахътэ тефэу тэлэжьэжьы. Джы а уахътэу къанэрэр зыфырикъурэ закъо мультфильмхэр ары. Ари кӏо зыгорэ етпэсын Тхьэм тигъэпсэумэ. Дэгъу. Şimdilik diyor ki Aydemir, şimdilik bizim önceliğimiz çocuklar. Bizim için en önemlisi çocuklar. O yüzden bu aşamada çocuklara yönelik yapıyoruz. İki diyalekte yapma amaçlarımızdan bir tanesi ileride yani izleyen kişi ya da konuşan kişi olsun ileride diyalekte ne olursa olsun hiç zorluk çekmeden anlaşsın. Yani şimdiden alışsınlar iki diyalekte. Şimdi bizim bu yaptığımız röportaj gibi hem Doğu hem Batı diyalekti hem Çongui hem Kabarte diyalektiyle konuşabiliyoruz, anlaşabiliyoruz. Ama zorluklar var. Bu zorlukları aşmak için bunlar devam edeceğiz. İleride tabii tabii bu konuda bize Terbih çok yardımcı oluyor. Az önce bahsettiğimiz arkadaşımız iki diyalekti de bildiği için bu konuda yardımcı oluyor. Ha, ileride tabii düşünüyoruz. Komedi olsun, işte aksiyon filmleri vesaire onları da seslendirmeyi düşünüyoruz. Hatta bu konuda konuştuk. Ama bu aşamada sadece çocuklara yönelik da kalmayı düşünüyoruz. Ekip büyürse olabilir belki. Evet, ekibin genişlemesi gerekiyor biraz önce kendilerinde belirttiği gibi. Нтӏэ мы упщӏэм теухуауэ Маржанэ, Софият фэ зыгуэр фыхэлъхьэну зыгуэрхэр щыӏэу пӏэрэ? Дэ Айдемыр дригъэблагъэмэ дыхэлэжьэну дыхьэзыр. Сэ сыактрисэ, аращи. Кӏуэ тыущэфынэп а ӏуэхур. Нобэ мис мы такси жывэтӏам къэбэрдеибзэкӏэ сыкъэпсэлъэну къезгъэжьагъ, къэбэрдаймэ дызэлъаубытыгъ. Мы зи гугъу къэтщӏыгъэ таксим апэрэ серие кӏо тетэхы ыуж тит. Ар зытыухырэм ыуж купкӏ кӏоцӏытлъхьат фильмым Мыекъуапэ икӏыны Налшык кӏон хуейу афэдэу. Афэдэу тшӏынышъ, зы фильмым ыкӏоцӏ кӏэмгуе диалектри, къэбэрдые диалектри щыдгъэпсэлъэн. Ай непэ тыдэлажьэ. Джы ар зэкӏэ зэпыфэн зыхъурэм Софие есӏогъагъ къешӏумэ Софие а фильмым хэдгъэхьанэу ары. Афэдэ еплъыкӏэ тиӏ. Айдемир, къэпӏуагъэр яужь дэдэр къэпӏуагъэр тэрэз дэдэу къызгурыӏуагъэп. Иджы зэ къэпӏомэ. Гухэлъ тиӏ фильмэу а такси тетхырэм фильмым зыгорэ щэхъумэ, зыгорэ къегъэлъагъо, зы тарихъ горэ фильмым къыщеӏуатэ. А тарихъыр зэхэдгъэуцонэу тыфай, сыд фэдэми таксим кум исыр Мыекъуапэ икӏыны Налчык кӏон фае хъунэу. Афэдэу зытшӏырэм кӏэмгуе диалектри, къэбэртэе диалектри фильмым щыдгъэпсэлъэн. Ары, тэрэз, тэрэз, къызгурыӏуагъ. Aydemir diyor ki şimdi şöyle bir senaryo düşünüyoruz. İki diyalekt değil de kapsaması için şöyle bir senaryo düşündük. Mesela oyuncular çıkıp Maykop'ta olacaklar. Ondan sonra taksiye binip Maykop'tan Nalçik'e gidecekler. Şimdi Nalçik'e gittikten sonra Nalçik'te yaşayanlar Kabardey diyalektiyle konuştukları için orada bir bölümde hem Çemguy diyalektiyle konuşmuş olacağız. Hem Nalçik'e gittikten sonra Kabardey diyalektiyle konuşmuş olacak. Bu konuyu bugün konuşuyoruz. Yani daha bizzat bugün oturup bu senaryo üzerine konuştuk. Nige иджы сигу къэкӏа зыгуэр къыбжесӏэну сыхуейщ, Айдэмир, Маржанэ, София, София. Ниге Телеграм зы гупым сыхэт сэри, мыпхуэдэ нэхъ щӏалэгъуалэхэр, нэхъ ныбжькӏэ нэхъ щӏалэгъуалэхэр мыпхуэдэ фильмхэм, кинохэм адыгэбзэ макъ трагъэухэу апхуэдэ зы гуп щыӏэщ, гуп цӏыкӏу. Апхуэдэ хъарзынэу лажьэхэр щыӏэщи, нэтыныр иуха нэужьым ахэм я цӏэхэр фестынси, зыгуэркӏэ ахэр зэгъусэу фыздэлэжьэну зыхуэдэ зыгуэр хъумэ, ули гъэщӏэгъуэну ахэми макъ трагъэувэхэр апхуэдэ. Гъэщӏэгъуэну. Тэмэм, тэмэм, ди гуапэ хъун, ди гуапэ хъун. Монтаж яӏэщ кинохэм апхуэдэ. Араси, иджы занщӏэу си къэкӏаси, зыгуэркӏэ сыщыгъупщэнщи, жызэу жесӏэнщ. А каналым, а каналым ухыхьэфыну щыт? Ули сеплъынщ, ули сымыщӏэ даурэ мыс хуитыныгъэ къритрэ, къримытрэ, езы ара дэплъынщ. А купыр тэдэ щылажьэрэ? Купыр тэнэ щылажьэрэ? Налшык къалэ, Налшык къалэ. София, зэхэпха? Хэту пӏэрэ? Ар пшъэрылъ къыпфэтэшӏын щхьапэ. А упчӏэм изэхэфын. Иджы си телефоныр сыгъэбыдэфынум абы щхьэкӏэ программэр иуха нэужьым хъыбар уэстынущ, Тхьэм жиӏэмэ. Упсэу. Нтӏэ, етхуанэрей упщӏэри фестыну сыхуейщ. Мы адыгэбзэ макъ фытебгъэува Мыщэ цӏыкӏу сурэт фильмым сыт щхьэкӏэ фыкъыхэпха хъуа? Урысейм нэгъуэщӏ мыпхуэдэ мультфильм, сурэт фильм щымыӏэу ара? Сыт щхьэкӏэ мы Мыщэ цӏыкӏура? Мыщэ цӏыкӏум урысыбзэкӏэ сыт жаӏэрэ, и цӏэр сыту пӏэрэ? Иужькӏэ мы иджырэ къэс Мыщэ цӏыкӏум къудамэ дапщэ утыку филъхьа, псори къудамэ дапщэ хъуну? Непэрэ мафэм ехъулӏэу къэбэрдей диалектымкӏэ ди YouTube канал мультфильм тӏокӏ итлъхьагъэх. Кӏэмгуе диалектымкӏэ пшӏы итлъхьагъ, мы мэфэ зытӏущым джыри пшӏы къыхэдгъэхъонэу щыт. Афэдэу тхьамафэм зэ кӏэмгуе диалектымкӏэ, къыкӏэлъыкӏорэ тхьамафэм зэ къэбэрдей диалектымкӏэ мультфильмипшӏ итэлъхьэ зэпыт. А мультфильмыр къыхэтхынэу зэрэхъугъэр. Пэшӏорыгъэшӏэу пэублэм ди зэхахьэ джыри тымыгъэпсыгъэу, джыри тызэхэмыхьагъэу щытэу мультфильм шъэныкъо фэдиз тштэри, теплъыгъ сыд фэдэ мультфильмхэр Ютубым идгъэхьан тлъэкӏыщта. Сыд фэдэ мультфильмхэр лицензие, патент умыщэфэу уадэлэжьэн плъэкӏыта. Къэдгъотыгъэр пхъэуӏу хэтэу мультфильм горэ. Шъхьаем ари бэрэ рыдгъэхьагъэп, сыда пӏомэ патент имыӏэу къэралыгъуабэхэм къащигъэлъагъорэп ыӏуагъэти, ӏэкӏыбым щыпсэурэ тисабыйхэм къызэхахын, къалъэгъун алъэкӏытэпти, ыуж тикӏыжьыгъ, тизэхахьэ зэрэдгъэпсытри тшӏэщтыгъэ. Зэхахьэр зытэгъэпсым ыуж Етӏуанэ нахь теубытагъэу ыуж тихьагъ. Сыд фэдэ мультфильмыр тщэфымэ хъута? Тэдыкӏи мультфильм къыдэзгъэкӏырэ хъызмэт тӏокӏ фэдиз садэпсэлъагъ. Гурытымкӏэ нахь ти джыбэ къыхьын ылъэкӏыщт, нахь зэплъырэ зыфэпӏотымкӏэ тегупшыс, тыкъегупшысэжьи щыӏэ мультфильмхэм тахаплъи, анахь гурытэу, анахь зэгъэзэфагъэу къыхэтхыгъэр мы Мимимишки зыфиӏорэ. Апэрэмкӏэ сабыйхэр лъэшэу еплъых, Урысыем лъэшэу къыщагъэлъагъо, ятӏонэрэмкӏэ уасэмкӏи нахь тязэгъын лъэкӏыгъ. Зы мультфильмыр къызэрэтфыдэкӏыгъэр зы сомэ мин. Нэмыкӏ мультфильмхэр гущыӏэм пае зым сомэ мин шъэныкъо къыраӏуалӏэу къыхэкӏыгъ, сомэ мин тӏокӏитӏу къыраӏуалӏэу къыхэкӏыгъ. Арашъы, уасэри дэмыфыягъэу, ай пай къэмынэу сабыйхэми якӏасэу щытэу, афэдэу баланс иӏэу мы мультфильмыр къыхэтхыгъ. Тэрэз. Şimdi ilk başta soruya gelmeden bizim YouTube kanalımızda 20 tane Kabardey, 20 tane Çengui diyalekti var. Her hafta 10 video eklemeyi düşünüyoruz. 10 video yarısı Cemguy yarısı Kabardey diyalektine olacağını söyledi. Şimdi bu videoyu nasıl, pardon, bu Meşetsuk çizgi filmi nasıl seçtiğimize gelecek olursak, ilk başta bu işe başlamadan önce yani elimizde 50 tane film var. Biz araştırıyorduk. Şu 50 tane film içerisinde baktık hangisi bizim için daha uygun, neye göre seçeceğiz. Bir de ilk başlarda patenti olmadan alıp yayınlayabileceğimiz bir şey var mı, yok mu? Çocukların anlıyor olması özellikle. Sonra ilk başta patenti olmadan bulamadık. Sonra ben süzdük bunu. 20 çizgi film kaldı. Onlarla konuştuk. Fiyat aldık. Tabii 20 film bizim için uygun olanlar tabii kaldı. Ondan sonra biz onlarla konuştuk dedi. Şöyle seçtik. Bizim çocukların çok yani çok izleyenler, çocuklar tarafında çok izleyenler, bir de fiyatı çok fazla pahalı olmadan. Biz bunları hepsine bakınca optimum noktasına geldiğimizde bu seçtiğimiz filmler hem çok izleniyor hem fiyat açısından bizim imkanlarımızı aşmayan filmler olduğunu patentlerini aldık, satın aldık ve başladık. Tabii öyle uygun olduğunu düşündük. İgi Siltaboke, ici gup dake İciregas de peritre ipem mukode program çratemir yaparey netens thamjime xarzine şokoç xarzine termeş doş femizeşu daşo şokoç thamjime dinetinir. Değerli izleyenler, Perit'le birlikte daha önce hiç program yapmamıştık. İlk defa bu program için daha önceki yayınlarımda da belirttiğim gibi diyalekt konusunda sıkıntı çektiğimden anavatan deyince ben şehir şehir ayırmıyorum. Anavatanın Şapsığ, kıyı boyu Şapsığ da benim anavatanımdır. Nalçik'in ücra köyleri de benim anavatanımdır. Yani şehir ayırmıyorum, bölge, diyalekt ayırmıyorum. Kesinlikle öyle bir yapım yoktur. Ama diyalekt probleminden dolayı yayınlar yapamıyordum ki sağ olsun Perit bu anlamda yardımcı oldu. Umarım güzel geçiyordur. Perit hakkında, yayın hakkında da yorumlar yazarsanız sevinirim. Sorularınız varsa gene yazarsanız programın sonunda ileteceğiz. Teşekkür ederim. Evet, Perit, istersen bunu hem ben söyleyeyim hem de sen Cemguy diyalektiyle tekrar sorarsın. Tabii. Multifilm her makır davra fitebguvere bizi stüdyo peşkode zuvar lejapa fi hama fi winem kompütür her fi av yavuj fi tuara davra makar fitebguvere fizdelaje okur davra xura. Safiye. Söyleyeyim mi ben? Унэ кӏуэцӏращ сыщылажьэр, фэзгъэлъагъунщым сыкъэувыӏа фэсынвэпсэлъэн щхьэкӏэ монтаж сщӏыура къыкӏэлъыкӏуэ серие YouTube итлъхьэну мис мимимишки сымэ. Мис мыр монтаж сщӏыура иджыпсту унэм сыщӏэсу сылажьэра, мис унэм щӏэт си микрофонкӏэ озвучивать сщӏыура. Аращи, зыри ауэдэ профессиональнэ оборудование диӏэкъым. Зэрыхъум хуэдэу тщӏыуращ зэкӏэ. Алыхьым жиӏэмэ, дяпэкӏэ студие диӏэнщ, зыдубгъумэ, ауэ зэкӏэ мыращ, унэм сыщӏэсу сылажьэура. Дэ Адыгейм дэри гугъу тӏэкӏу ди ӏуэху зэрытщӏэр сыт щхьэ жыпӏэмэ кӏуэ куэд щӏакъым дызэрызэхыхьэрэ дызэрызэдэлажьэр. Аращи, дэ жылу Хьэкурынэхьэблэ Шавгеновск дыкӏуэрэ тыдотхэ, абым Заур Юсуповыр къыщыдожьэ, абы и аппаратурэмкӏэ тыдотхэ. Джэпхуэдурэ цӏыкӏу-цӏыкӏурэ ӏуэху дощӏэ. Safiyat'ın söylediği, dedi ki ben evdeyim, zaten gösterdiği gibi her şey kendi evimde, kendi imkanlarımla yapıyorum. Maşallah da var. Her türlü aleti, edevatı kullanıyor bunun için. Mikrofonu da, bilgisayarı da, Her şey hazır. Marjan'ın söylediği Adigey tarafında bizim işimiz bir tık daha zor. Hakurani Hable diye bir kasaba var. Oraya gidiyoruz. Orada bir arkadaş bizi bekliyor. Onların aparatını, onların ekipmanlarını kullanıyoruz. Beraber yazıyoruz. Tabii toplanmamız, gitmemiz, gelmemiz, yani başka bir kişinin ekipmanları kullanmak bir tık daha zor olabiliyor ama bir şekilde oluyor çok şükür. Evet, teşekkür ederim. Kısa da kesitler sunuyorum zaten yanında aynı zamanda. Sofiyat ve mupode multifilm maq zaku qamğana suret oxumke uqıdapı ara mı videom soğuptir apode zgor sizolağuri. Тамыр анимацэ зедгъасуращ, Алыхьым жиӏэрэ тхузэфӏэкӏыу щытмэ, мы дубляж тщӏы псысэхэм дыфӏэкӏмэ, адэкӏэ дэ езым ди псысэ тщӏыжу зедгъэсэну ди мурадщ, мес Айдэмири къыбжиӏэнщ. Дэ лицензие къэщэхун хумейуэ, адыгэм дэ езым дыдейуэ псысэ тщӏыжыну дыхуейщи, къыдэхъулӏэну Алыхьым долъэӏу. Şimdi animasyonda çalışıyoruz. Kendi filmlerimizi çıkarmayı düşünüyoruz. Anladığım kadarıyla öyle. Yani kendi animasyonlarımız. Bunu da Aydemir'in yardımıyla televizyona çıkarmayı düşünüyoruz. Allah izin verirse tabii. Mufede piçivari şafo butuk ishas. Хьэм фигъэпсэу. Neta мы мультифильмхэр и патентыр къэтщэхуащ фыжыпӏаси. Мы ӏуэхум экономиккӏэ мы патентыр фыкъэпщэхун щхьэкӏэ экономики фыхуэныкъуэ хъунуси. Мы мультифильм и патентыр фыкъэпщэхун щхьэкӏэ иджы нэужьым фщӏыну мурад фыкъэпщта ӏуэхухэм щхьэкӏэ зы спонсор хуэдэ зыгуэрхэр фи мы ӏуэхум къыддэӏэпыкъу зыгуэрхэр щыӏэу хэкум. Кӏо ӏофым изытет зэрэгъэпсыгъэр ары. Мультфильмхэр тшӏын зэхъум тэр-тэрэу тпшъэ дэтлъхьажьыгъ, зы чӏыпӏэ тикӏыны, нэмыкӏ чӏыпӏэ тыкӏот, гъэстыныпхъэр, микрофон, техник сэшӏа, ӏэмэ-псымэ къызэрыкӏо цӏыкӏу горэхэм ящэфын. Сыд фэдэми мылъкум игъэкӏодын тэр-тэрэу тпшъэ дэтлъхьажьыгъ, ау лицензием ищэфын епхыгъэ фэӏофашӏэм пае ти лъэпкъэгъухэм закъыфэдгъэзагъ. Шъхьадж иӏэмал елъытыгъэу, зыми зызэпимытхъэу, орэ сомэ шъэныкъу, орэ сомищ фаеми, сыд фэдэми шъхьадж иӏэмал елъытыгъэу мультфильмым патентым уасэ тэжъугъэугъуей тӏори счет къызэӏутхи банкым ти организацие джэпсалъэкӏэ тыкъэджагъ. Тыкъызэджэм Тхьэмджи шыкур лъэш дэдэу тафэраз. Шъхьадж иӏэмал елъытыгъэу зыгорэми иӏэмал шъхьадэкӏэу ишӏуагъэ къызэрэтигъэкӏыгъэр тэшӏэ. Сомэ минищэу патентым уасэ тхьамэфитӏу щым къыкӏоцӏ угъоигъэ хъугъэ. Налчык щыщ адыгэ кӏэлэныбжьыкӏэ къытэлъэӏугъ сцӏи сыфаеп къешъумыӏу, слъэкъуаци къешъумыӏу ыӏуагъ. Анахь ахъщэшхо ай къыригъэхьагъ, ай сомэ мин шъэныкъо зэозапсэу къыригъэхьагъ. Ащ нэмыкӏэу Мыекъуапэ щыщ адыгэ кӏэлэныбжьыкӏэ ари къыригъэхьагъ сомэ мин тӏокӏ. Сомэ мин тӏокӏ зэозапсэу къыригъэхьагъ. Къэнэжьыгъэр тиджэпсалъэ зынэсыгъэхэу зыгу зынэсыгъэхэу амалрэ лъэкӏрэ зиӏэхэм мэкӏэ-макӏэу тхьамэфищым къыкӏоцӏ мылъкур къырагъэкӏугъ, мылъкур къызэрэрагъэкъугъэм лъыпытэу патентыр тщэфыгъэ. İşin en zor kısmı bu işi kurmak. İlk başta şöyle söyleyeyim, yok başka bir yerden başlayacağım. Şimdi bu işi devam etmesi için mikrofon olsun, gidip gelmeler olsun vesaire, bunlar hepsi biz bizeyiz, idare edebiliyoruz. Biz kendimiz karşılıyoruz bunu. Ama bu işi kurarken bu filmlerin patentini almak için tabii yardım aldık bizim soydaşlarımızdan. Hatta Nalçik'te bir genç grubu var. İsmini söylemek istemediler. Bu meblağın yarısını kadar karşıladılar. Direkt olarak gönderdiler. Onun dışında Maykop'ta da bir genç arkadaşlar vardı. Onlar da yaklaşık bir %20'sine kadar karşıladılar bu meblağın. Kalan kısmını da tanıdıklardan, arkadaşlardan, bu işi duyan, gönül veren kişilerden topladık. Sonra dediğim gibi bu patentleri aldıktan sonra zaten işin en zor kısmı atlatmış olduk. Kalan kısmı dediğim gibi biz bizeyiz, kendimiz karşılıyoruz. Guravas. Фи ӏуэхум теухуауэ щапхъэ сурэтхэри ди лъэпкъэгъухэм сыкъызолъа утыку изолъхьэ сурэтхэри. Bu çalışmayla ilgili yaşadıkları anlardan, çalışmalardan, çizgi filmlerden, kesitlerden, kesitleri de fotoğraflar şeklinde yan kısımda göstermeye devam ediyorum. Burada Türkçe bir şey katmak istiyorum. Ardından Çerkezce söyleyeceğim. Evet, böyle bir organizasyon söz konusu değerli hemşerilerim. Anavatanda böyle güzel bir çalışma başlatılmış. Malumlarınız bugün birçok mecrada, alanda, derneklerimizde, etkinliklerimizde ana dilimiz hakkındaki serzenişleri dile getiriyoruz. Bu konudaki çalışmaları olması gerektiğini belirtiyoruz. Bu hususta güzel gelişmeler elbet ki Türkiye'de de söz konusu. İlkokullarda açılan seçmeli dersler, ardından Erciyes ve Düzce Üniversitesi'nde açılan bölümler bu anlamda çok büyük anlam ifade ediyor olsa da kendi ailemden, kendi çocuklarımdan da gördüğüm üzere çocuklar telefonu eline aldı mı büyük bir teknoloji dehası şeklinde çizgi filmleri izliyorlar, takip ediyorlar ve telefonu kaptırmadan sürekli ellerinde tutuyorlar. Niye yalan söyleyeyim, biz velilerde sesleri biraz daha az çıksın diye telefonları ellerinden almadan baktırıyoruz. İşte bu tip eğitim, ana dil eğitimi ilkokul, lise veyahut da üniversitelerde ziyade evde ve bu şekilde küçük yaşta olması büyük önem arz ediyor ki bu anlamda güzel bir faaliyet olduğu için özellikle bu programı hem Türkçe hem Çerkezce yapma çabası içerisinde şu an. Çünkü anlayan, takip eden, ilgi duyan, paylaşan çok olsun diye. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Videomuzun altında yorumlar kısmında da web sayfası, YouTube sayfası linkleri yer alacak. Lütfen istirham ediyorum. Öncelikle bu sayfaya herkes bir abone olsun efendim. Mole videoya abone olmuyorsunuz. Onu da anlıyorum. Her yayında aboneliğe davet ediyorum ama bu bir reyting, herhangi bir olay değil. Bundan dolayı, bundan mütevelli lütfen bu Çirkesyan TV, biraz önce resmini göstermiştim YouTube'da. İngilizce yazılan bir sayfa. YouTube sayfasına öncelikle abone oluyoruz. Ardından imkan dahilinde kurumlarımız ve hatta kişilerimiz imkan olursa bu değerli çalışanlarımızın bilgilerini de kendileriyle paylaşabilirim. Çünkü bir üretim yapmak için ekonomi lazım değerli konuklar. Herkesin malum olduğu üzere. Evet, dünya ekonomik anlamda kötü bir düzeye geliyor ama bunu böyle bir paylaşmak istedim. Тыркум щекӏуэкӏ ӏуэхухэм теухуауэ, мы бзэ ӏуэхум теухуауэ тӏэкӏу щапхъэ естащ ди лъэпкъэгъухэм. Абы кӏэлъыкӏуэу жесӏащ, мыпхуэдэ лажьэ гупхэр диӏэмэ, даурэ ахъшэ фиимэ ахъшэкӏэ, макъ фиимэ мис тӏэкӏу ипэ жаӏащ, макъхэри цӏыхухэри дыхуэныкъуэс, иджы гупым хэтыну цӏыхухэми дыхуэныкъуэс жаӏаси, ахъшэкӏэ ирехъу, лэжьыгъэкӏэ ирехъу, мыпхуэдэ гупхэм дыкъыдэӏэпыкъумэ, хуабжьу мыхьэнэшхуэ иӏэс жесӏащ. Аращи, лъабжьэмкӏэ зэ тыркубзэ, зэ адыгэбзэ, зэ русыбзэ ахъшэкӏэ къыдэӏэпыкъуу зыхуейхэм щхьэкӏэ и номерхэри утыку изолъхьэ. Псалъэр сгъэкӏыхьащ, ауэ мыр жедмыгъэу хъунутэкъым, абы щхьэкӏэ фыкъытхуэгъуау жызоӏэ. Тхьэм уигъэпсэу. Тхьэм фигъэпсэу. Тхьэм уигъэпсэу. Мыгъэкӏэу чъыги къэгъагъи, армэ космосым илъэгапӏэ укъеплъымэ, щыплъэгъуни щымыӏэжьэу хъун ылъэкӏыщт. Уэрэд цӏыкӏухэр къызэдаӏу, пшысэ цӏыкӏухэм яджэх. Зэдэпхъащӏэх, зэдэбзаджэх, мыщэ, мыщэ цӏыкӏухэр. Агъэчэфырти сабийхэр, мыщэ, мыщэ цӏыкӏухэм. Мыщэ, мыщэ цӏыкӏухэм. Уи мыщэ цӏыкӏухэр хуабжьу сигу ирихьам псоми. Perit, nasıl gidiyor yayın? Değerli konuklarımız, sorularınız, yorumlarınız varsa lütfen yazınız. Tek ipe Türkubze cezası var. Me YouTube saytım apf tebze. Abone fok cezanız var. Adiyebze davcesini yani. Apf tebze. Ara Аращи, иджыри зы упщӏэ хуэдгъэзэн жызоӏэ. Ди программэри соплъри зырэ зы сыхьэтрэ дакъикъипщӏ хъуащ иджырэ къэс. Ди зэманыр блэдгъэкӏыным жызоӏэ. Perit, sen bu soruyu istiyorsan. Tamam. Иджы Туркиемкӏэ, диаспорэмкӏэ щыпсэу адыгэхэм пае, кӏэлэцӏыкӏухэм пае зы ӏоф шъушӏэнэу хэлъа. Тащтэу къэсӏо, mesela кӏэлэцӏыкӏухэ, мо дэс кӏэлэцӏыкӏухэ яплъэ фильм заулэ щыӏ. А фильмхэр адыгабзэкӏэ имакъ ежъугъэӏэнэу хэлъа. Шӏу ялъэгъо фильмхэр анэдэлъфыбзэкӏэ яплъынэу хэлъа. Aydemir къысхуогъэгъу, мыбы зыгуэри сыхэлъхьэн сыхуейси. Иджы Тыркуе ирехъу, Йордан ирехъу, Адыгэ щыпсэу къэрал псоми сабийхэр езыми щыпсэу я къэралхэм мыпхуэдэ мультифильмхэм йоплъ. Псалъэм папщӏэ, Тыркум нэхъ цӏэрыӏуэ сабийхэм еплъ зы мультифильм и ахъшэр еттурэ фи дей фебгъэхьмэ, абы и лъабжьэм адыгэбзэ фытебгъуэфыну. Мыпхуэдэ хэхэсрэ диаспорэмрэ хэкум зэгъусэу гуп хуэдэ хъуну пӏэрэ, дауэрэ хъуну пӏэрэ мыпхуэдэ къару ди, зэман ди, мыпхуэдэ Тыркумкӏэ зыгуэр жаӏэмэ, мы мультифильмыр къэтщэхуащ, мыбы и лъабжьэм адыгэбзэ фытебгъуэфыну хуэдэ зыгуэр жаӏэмэ, фэ сыт фыжыпӏэн хуэдэ зы упщӏэ. Кӏо, зикӏэ къэшӏуагъэп егупшысапэмэ, сыда пӏомэ Голливудым къышӏырэ фильмхэм тяплъы, Голливудым къышӏырэ мультфильмхэм тяплъы. Тыркуем щытрахыгъэ сериал «Великолепный век» зыфиӏорэм емылъыжьыгъэ бзылъфыгъэ нахь макӏэмэ зи Урысыем къинагъэпны фае, арышъ, зи гъэшӏэгъон хэлъэп а къызыфэпӏуагъэм. Ау кӏо, тэ зэхахьэ тыхъугъэ, арышъ, хэбзэгъэуцугъэу щыӏэхэм адиштэу Урысыем ихэбзэгъэуцугъэхэм, Тыркуем ихэбзэгъэуцугъэхэм тэ ӏофэу тиӏэр непэрэ мафэм тикуп хэбзэгъэуцугъэхэм хэшӏыкӏ фыриӏоу цӏыф ахэтэп. Арашъы тэ пшъэдэкӏыжь, пшъэдэлъ зыфэтэшӏы, тхьапэ горэм тыкӏатхэми сыдми мы фэдэ ӏофхэм ауж уит зыхъурэм сыд фэдэ тхьапэ огъэпсыми ахэр хэбзэгъэуцугъэхэм адиштэу атефэу гъэпсыгъэн фае мэхъу. Арашъы упчӏэ къэуцумэ, мы фэдэ ӏофыгъо текӏуалӏэмэ, адэ тэ хьазыр зэшӏотхыным. Ауэ хэбзэгъэуцугъэхэм адиштэу тхьапэхэр дгъэпсын фае. Söylediğin şey mantıklı Levent abi diyor. Yani öyle bir şey olabilir aslında. Biz yapabiliriz, hazırız. Ama şöyle bir şey var. Şimdi biz buna Rusya'da yapılan videolara baktığımızda biz bu Rus kültürüne aşinayız, biliyoruz. Nasıl neyi çevireceğimizi biliyoruz. Ama mesela Türk kültürünü belki bize şey yapabiliriz. Bize biraz garip gelir, yani değişik gelebilir diyor. Ama tabii böyle bir şey olursa hazırız. Önce alırız. Önce işte bizim adetlerimize, bizim alıştığımız stile göre uyar, uydururuz. Ondan sonra yapabiliriz öyle bir şey olursa. Evet değerli konuklar, böyle bir soru aklıma geldi. Misafirlerimizle paylaştım. TRT Çocuk'ta olsun, diğer kanallarda olsun bayağı bir şey var, çizgi filmimiz var. Benimkiler biraz büyüdü ama mesela Rafadan Tayfa Rafadan Tayfa адыгэбзэ olsa tamam sadece dil biraz bir şey ifade etmeyebilir ama kültürel bir şeyler de vermesi lazım diyenler de çıkacaktır ama nasıl olur? Yani yapacak olduktan sonra iş çok değerli konuklar. Anavatanla yapacağımız iş çok. Bu yüzden özellikle anavatanla biz burada yapamadığımız şeyleri orada yapıyorlar. Orada bazı eksiklikler Türkiye'de veyahut da Avrupa'da sağlanabiliyor bu imkanlar. O yüzden bu konulara çalışmamız lazım, üretmemiz lazım. Sadece sosyal medyada veyahut da alanlarda yazmak, çizmek veyahut da söylemekle olmuyor. Güzel bir örnek bence yani. Bu yüzden önem verdim. Sağ olsun konuklarımız da geldi. Çok uzattım, çok yine konuşuyor Levent diyecekler. Къакӏуэ куэд сыфхуеймэ. Нтӏэ, Перит, мы упщӏэр сэ естын фыхуеймэ. Къэбэрдей Республикэ ирехъу, Адыгей Республикэ ирехъу, Къэрэшей-Шэрджэс ирехъу, ди республикэм и президентхэр ирехъу, ди Адыгэ Хасэхэр ирехъу, нэгъуэщӏ хасэхэр, гупхэр ирехъу сытми, мы ӏуэхум къыбдэӏэпыкъухэрэ. Тӏэкӏу ипэ ахъшэ ӏуэхумкӏэ къыбдэӏэпыкъуахэр фыжыпӏащ, ауэ къэрал ӏуэхумкӏэ, къэрал унафэм тету, иджы къэралым и къарумрэ цӏыхухэм и къарур зыӏым. Араси, мыпхуэдэ къэралым епхауэ министрхэр ирехъу, телевидение ирехъу, абы кӏэлъыкӏуэу хасэ, хасэшхуэхэр ирехъу. Мы ӏуэхум зи къыбдэӏэпыкъуахэ, зыгуэр жаӏахэ. Кӏо, непэрэ мафэм ехъулӏэу гущыӏэн зыхъукӏэ, мы нычхьапэрэ зэдэгущыӏэгъум и хьатыркӏэ къыдемыӏагъэ горэ къэнамэ къыдеӏэнкӏи хъун. Хасэхэм я гугъу пшӏын зыхъукӏэ, хасэр кӏо лъэпкъ ӏоф зезыфэрэ зэхахьэу щыт. Аращы тэ лъэпкъ ӏоф зетэфэ, ау лъэпкъым ыцӏэкӏэ ӏоф тшӏэрэп тэ. Тэ тиеплъыкӏэхэр зэтефэу нэбгырэ заулэ тызэрэугъоигъэу тыздэлажьэрэр ищыкӏагъэу тэ къыхэтхыгъэу тэлажьэ. Аращы хасэм зытедгъэонэу е хасэм тиӏоф етхьылӏэнэу афэдэ чӏыпӏэ тифагъэ пӏомэ, тифагъ афэдэ чӏыпӏэ ӏофэу зыуж титхэр ашӏэ. Арышъ, яӏэпыӏэгъу къытагъэкӏынэу ӏэмал яӏэу щытмэ, яӏэпыӏэгъу къытагъэкӏынэу зыгорэ фаеу щытмэ, ты топ секрет организейшену тыщытэп тэ. Тиӏоф интернетым илъ, тинэкӏубгъохэр зэӏухыгъэх. Ауэ ежь-ежьырэу джы зи тауж къихьагъэп, зи къыкӏэупчӏагъэп, зими ишӏуагъэ ежь-ежьырэу къытигъэкӏыгъэп. Ауэ щытми, блэкӏыгъэ тхьамафэм къэралыгъом и министерствитӏу сыщыӏагъ. Зым сабый ӏыгъыпӏэхэм мультфильмэхэр къащыгъэлъэгъогъэным епхыгъэ упчӏэхэм татегущыӏагъ, къыздрагъэштагъ. Къыздрагъэштагъэу щыт. Ятӏонэрэм кӏо тэ хэкӏыпӏэу къытфанэхэрэм зэу ащыщ мы грант ӏофыр. Сыд фэдэу щыт грант ӏофыр? Къэралыгъом амал къеты зы проблем горэ щыӏэмэ, а проблемым изэшӏохын пае мылъку къыуеты, ахъщэ къыуеты. Ай пае огъэпсы проект горэ, проектым къыздрагъаштэкӏэ уи проект пае мылъку къыфатӏупщы. Тэ Софие къакӏошъи Мыекъуапэ, Мэржанэ, сэры, София, Ислъам, Удыкӏэко Ислъам, чэщым тыпэсыгъ, нычэпэ сыхьатыр щыплӏы нэс. Афэдэу тхьапэхэр дгъэхьазыри, грант къитхынэу тхьапэхэр дгъэхьыгъэх. Ащ фэдэу джыри моджэ Адыгей кӏоцӏым афэдэ ӏофым дэлажьэрэ къулыкъум дэжь сыщыӏагъ, тишӏуагъэ къыодгъэкӏыт, тхьапэхэр зэрэбгъэпсытыр къыодгъэлъэгъут аӏуагъ, непэрэ мафэмкӏэ ары тиӏоф изытет зэрэщытыр. Арашъы, зыгорэм зыгорэкӏэ тэ тынэмысыгъэу е тиӏоф джы къызнэсыгъэм зэхамыхыгъэу, ау ишӏуагъэ къытагъэкӏынэу фаеу щытмэ, тэ типчъэхэр зэӏухыгъэ зэпытых, хэти иӏэпыӏэгъу. Yani tabii bu biz bu işi sonuçta herkese açık ve gizli bir iş yapmıyoruz. Yardım isteyenler isteyen olursa her zaman kapımız açık. Ama daha özeline inecek olursak geçenlerde devlet kurumlarından bahsedecek olursak 2 tane bakanlığa başvurduk. Bakanlıklar sanırım Kültür Bakanlığı ve başka bir bakanlık tam olarak onu anlayamadım. Dediler ki bize bir proje gibi hazırlayın ve sunun. Biz de hazırladık, yazdık. Gece gündüz oturduk, yazdık ve sunduk. Bir şeyler bekliyoruz onlardan. Onlar bize para olarak destek olacaklarını söylediler. Bakalım. Onun dışında diğer HAS olsun, diğer dernekler olsun, diğer kurumlar olsun. Dediğimiz gibi bizim kapımız açık yardım etmek isteyenlere. Ama sonuçta biz bizim milletimiz için bir iş yapıyoruz. Yani milletimizden ne kadar destek gelirse o kadar güzel iş yaparız. Peş. Иджы ди лъэпкъэгъухэм ятха гупсысэхэри лъабжьэр инге утыку изолъхьэри ӏуэху гуапэ яӏэщ, ули соплъри хэкум ирехъу, диаспорам ирехъу, адрей хамэ къэрал Европэм ирехъу ди лъэпкъэгъухэр йоплъэхэри мыр хуабжьу си гуапэс, ахэми тхьэразэ жызоӏэ. Щапхъэ естын сыхуейщ ныги Айдэмир. Псалъэм папщӏэ Верэкъуэ Зати, Германым, нэмыцым щыпсэу ди нэхъыжьыф Верэкъуэ Зати езыр Европэ Хасэм и тхьэмадэращ. Европэ Хасэм и Федерацием и тхьэмадэращ. Аращи, тӏэкӏу ипэ мы патент ӏуэхум ирехъу, къыддэӏэпыкъун ӏуэхум ирехъу, си мессажыр кӏуа къыщӏэкӏынщ Европэ лъэныкъуэми. Аращи, Тыркум щыӏэ Кавказ Хасэм и Федерацием и пэрей тхьэмадэ Yıldız Yıldızı, Raho Yıldızı хэт иджы ди нэтыным йоплъэ, иджы ӏуэхус кърихащ. Абы сэлам гуапэшхуэ сыкъызох. Сэлам зэкӏэми Тхьэм фигъэпсэу. Шъуипчыхьэ шӏух Тхьэм шӏуджэ зэфехь. Упщӏэ фиӏэмэ, sorularınız varsa yazarsanız hemen şöyle hızlı bir şekilde altta yayınlıyorum. Evet Perit, sıradaki soruya geçelim istiyorum. Hemen zaten son 1-2 sorumuz kaldı. Süremizi de uzatmadan hemen. Tamam. Sen sorarsan bunu sevinirim. Tabii tabii. Иджы щыщ ӏэрэ фильмхэр YouTube щэхуу ежьгъэ тешъулъхьа. Хьэмрэ нэмыкӏ щыпӏэхэмкӏэ къэдгъуэтыну хэлъа. Yani интернет ямыӏэу, кӏэлэцӏыкӏухэр интернет ямыӏэу download ящӏышъута, я къагъэтышъута мы видеохэр. Непэрэ мафэм тефэу кӏо интернет имыӏэу гущыӏэм пае зыгорэм зы чӏыпӏэ горэ къыхэкӏыгъэмэ, адыгэ цӏыф афэдэ чӏыпӏэ щыпсэу къыхэкӏыгъэмэ, олахьэ ӏэкӏэгъэхьэгъуае хъутым материалэу тэдгъэхьазырхэрэр. Сыда пӏомэ тэди пкъырыхьэу непэ къэнэжьыгъэ закъор интернетыр ары. Ижъырэм фэдэу кӏо тхьаркъо къэтыубытыны, тхьаркъом лъакъо пытшӏэны, флеш тӏупщын лъэкӏынэп ныӏа тэрэзба. Аращы интернетыр непэ анахь инструмент тэди пкъырыхьэу тэди нэсэу къэнагъэр. Аращы тыщегугъу интернетым и шӏуагъэ процентишъэм нэсэу типродуктхэр пстэуми ӏэкӏэгъэхьан. Тэрэз. Yani şimdilik şey olsun, yani interneti olmayan birisi olursa tabii ki biz gönlümüzden gelen geçen herkese ulaştırmak. Gerekirse bir güvercinin ayağına flash belleği bağlayıp ona göndermek. Onu bile yaparız imkanımız olursa. Ama bu şimdilik bu işler internetten yapabiliyoruz. YouTube'a ekliyoruz. Yani başka bir mecrada tabii yapmayı düşünüyoruz ama bu aşamada yok henüz. Şimdi Türkümüze hıbar yestiniz mübdeyi. Değerli konuklar, yayından önce bu çalışmayı ortaya konan bu değerli konuklarıma sorduğumda bunu sadece YouTube'da mı izleyelim yoksa biz bunları indirip bilgisayarlarla, CD'lerle internetin olmadığı ortamlarda veyahut da köydeki köy okullarında, evde olsun, televizyon ortamında izletebilme imkanımız olur mu? Malum hemen internetten 2 dakikada iniyor bu çizgi filmleri, indirebiliyoruz, yükleyebiliyoruz farklı araçlara. Biz bundan mutluluk duyarız. Çünkü bu amacımızın, çalışmamızın amacı sadece YouTube sayfasındaki izlenme oranları veyahut da çalışma olmayıp bunun çalışma ne kadar çok ulaşırsa o kadar mutlu oluruz ve amacına yönelik bir çalışma olmuş olur dedi. Bundan mütevelli özellikle hani internette izletemiyorsak televizyonlarımızda işte şu arkada hemen görüyorsunuz televizyona flash diskte taktınız mı izleyebilecek çocuklar gibi imkanları yaratabiliriz. Ama tabii ki öncelikle bu kanala muhakkak abone oluyoruz. Altını çiziyorum, abone oluyoruz. Тӏэкӏу хъыбар естащ, мыпхуэдэ я гупсысэхэр мыращ, нэтын ипэ дыуэршэрым дэ мыпхуэдэ и гугъу ящӏат. Ди гуапэщ, сыт хуэдэ ӏэмэпсымэкӏэ еплъхьэмэ, ди гуапэщ жаӏа, сыт хуэдэ хъыбар естащ, мыр ӏэмалыншэщ. Фыгуэшыфмэ, фыгуэшыфым хуэдиз фыгуэш жесӏащ, фыхуис жесӏащ. Тэрэз, тэрэз. ӏуэхур фи ӏуэхущ, ауэ унафэ къещтэр сэра хуэдэ хъуащ. Perit, hemen sıradaki soruya gelelim diyeceğim ama evet, buldum sorumu. Sondan birinci sorumuzdayız. Perit sen bir sor, ben de hemen. Tamam. Иджы зэчэ мы дунейм и цӏыхухэм ятеухуауэ зы телевизион закъуэ и гупсысэр дапщэу къыщыхъурэ? Жащтэу гупсысэ шъуиӏа? Ти зэхахьэ ти хъызмэт ыцӏэр Адыгэ телевидение зыкӏыныгъэ хэлъэу зы адыгэ телевидение адыгабзэкӏэ лажьэу гъэпсыгъэным дэлажьэрэ зэхахь. Ары непэрэ мафэм ти хъызмэт ыцӏэр, ти зэхахьэ ыцӏэр адыгабзэкӏэ къэпӏон зыхъурэм. Арашъы, ар непэ неущ ӏофэп, хъункӏи хъун, мыхъункӏи хъун, зэпыфэнкӏи хъун, зэпымыфэнкӏи хъун, ау непэ тэ лъапсэ фэтшӏэу ары сэ тшӏэрэм, сэ къатшӏэрэм игугъу пшӏын зыхъурэм, ты пионер сыда пӏомэ хэкуитӏу зэпхыгъэу Мыекъуапэрэ Налчыкърэ мыфэдэ гушъхьэ лэжьыгъэ рахъухьагъэу, мыфэдэ ӏоф телэжьыхьэу тапэкӏэ къыхэкӏыгъэу сэ зыдэчӏэжьырэп. Ащ пае зэхахьэ агъэпсыгъэу мыфэдэ ӏоф теубытагъэу мыщтэу дэлажьэхэу. Ауэ къыбгурыӏон пае сыд фэд телевидением непэ илэжьакӏэ, цӏыфхэр еплъытха, цӏыфхэр сыд зэплъытхэр? Гущыӏэм пае, тиинтервью непэ нэбгырэ тхьапш еплъырэ нэбгырэ тхьапшхэм интервьюхэр ашӏогъэшӏэгъон. Пчыхьэм фильм горэм теплъынэу тызыӏысткӏэ, тагъапкӏэ зым зэрыужитэу тыгу рихьтэр къытфыхэмыхэу, узхэдэтыр хъои хъугъэ. Джахэм уянэкъокъушъуным пае, сыд фэдэу уилэжьакӏэ бгъэпсын фая? Сыд фэдэ программхэр къэбгъэлъэгъон фая? Зэнэкъокъу шъуашэ, зэнэкъокъу нэшанэ, реалити-шоу зыфаӏорэм фэдэ зыгорэхэр ищыкӏагъэха? ӏэгуао зэдешӏэхэр къэбгъэлъэгъон фаеха? Фильмхэр тепхын фая? Къэбарыкӏэхэр жъугъэу къэптын фае, аналитик упчӏэ горэ хэлъыщта? Сыд фэдэми ӏоф куукӏаеу щыт ар. Ащи зытетэгъэпсахьэ мэкӏэ-макӏэу зыгорэхэр, лэжьыгъэ горэхэр тэшӏы, зыгорэхэр тэтхых, ау кӏо ӏофышхо дэдэу щыт ар, игугъу пшӏын зыхъурэм. Арашъы тэгугъо ти ютуб канал лъэгу фэхъунэу, ти ютуб канал ублапӏэ фэхъунышъ, илъэситф тешӏэта, илъэсипшӏ тешӏэта, Тхьэм псауныгъэ пытэ зэкӏэми къытет, ау тэ къэтымылъэгъужьынкӏи мэхъу, сыдэу щытми, тилъэпкъ зы зыкӏыныгъэ хэлъэу, зы зы бзэкӏэ щыпсалъэхэу, зы телевидение шъуашэ иӏэу зыгорэ, медиа платформ горэ иӏэ хъунэу. Дэгъу. Şimdi bu sorumuz zaten dünya genelinde yani bir Adigabza, Çerkezce bir televizyon olmasıyla alakalı bir soruydu. Bu iş büyük bir iş. Bugün yarın işi değil. Yani bugün veya yarın yapacağımız bir iş değil. Bu uzun soluklu bir iş olması gerekiyor. Biz de umarız bu işin başlangıcını kurduk. Sonuçta yani böyle bir şey düşünüyorsak dediğimiz gibi bu işin bir sürü boyutu var. Bu televizyonda neler olacak? Müsabakalar, yarışmalar mı olacak? Filmler mi çekeceğiz? Videolar mı çekeceğiz? Yoksa haber kanalı gibi mi olacak? Yani bunların hepsini düşünmek lazım. Ayrıca bu televizyonu kurarsak kimler izleyecek, kimler izlemeyecek? İlgi görecek mi, görmeyecek mi? Mesela bizim bu röportajımız kaç kişi izledi, kaç kişi ilgi duydu bunlar için? Bunların istatistiklerin hepsini tutmamız lazım, araştırmamız lazım. Yapabiliyorsak neden olmasın? Biz umarız ki yapılsın. Biz bu işin peşinde tabii ki olacağız. 5 yıl olsun, 10 yıl olsun bizim elimizden geleni yapacağız. Herkesin de katkısı olması gerekiyor bu durumda. Olursa çok güzel olur. Olmazsa devam edeceğiz çalışmaya. Evet. Nart, burada hemen küçük bir yorum da eklemek istiyorum. Arz olacak ki talep olacak aslında. Yani evet. Pardon, ters oldu. Talep olacak ki arz talep olacak. Yani talep edeceğiz ve bunu talep ederken sadece tabii ki sözde değil, yapılan üretimleri harcamamız lazım, kullanmamız lazım. Biraz önce şu anda altta yer alan adresimiz var mesela, bu sayfanın yer aldığı bir sayfa. Herhangi bir abonelik ücreti yok değerli izleyenlerim. Sadece bir sekmeye tık diye basıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Bu sizden para almıyor. Bu tıklamanızla insanlar köşeyi dönmüyor veyahut da YouTuber olmuyor. Genelde bize gelen bir eleştiri böyle de onu da geçeyim. Yani teşvik edelim. Hiçbir şey olmasa da elinize sağlık diyelim. Hiçbir şey yapamıyorsak elinize sağlık diyelim bu şekilde ürün kullananlar. Çünkü televizyon açalım diyoruz. Televizyonumuzu açtık. Devlet bize televizyon verdi veyahut da zengin birisi uydu kiraladı, verdi. Ne yayınlayacağız? Evet, soruyorum, ne yayınlayacağız? Gece gündüz şarkı mı yayınlayacağız? Klip mi yayınlayacağız? Yine yüzümüz ana vatana dönüp acaba oradan ne alabiliriz diye bakacağız. Ama Türkiye'de olsun, farklı ülkelerde olsun, amatörcü de olsa çalışmalar yapanlar var. Ana vatanda da profesyonel çalışmalar var. Zaten ana vatandakilerin yanından bile geçemeyiz bizim gibi insanların yaptığı şeyler. Ama ya elinize sağlık dediniz mi o insanlar çalışacak. Uzattım, kusura bakmayın. Mögubşes yuqakas Aydemir, Sofiat, Marjana. Psaltem papşese ahşes is fi netin ham fi multifilm ham ireyok, video ham ireyok. Reklam si lejap mi reklam yestre. Ahşeke sebep sıhu. Yigi feri ya multifilm o yigos mitlabjem sitmi reklama fitebwa hunu koda zgor hunu pora. Mıpıda zgor jama davre fetlin. Psaltem papşes jainke hos di firmam i reklamur yetsinsi mıpıdiz ahşe yettins jainke hos arasi mer international şekot pakat aris nopşns хуес. Вала хьэдэ ухъун зэрэдунэю щыӏэ телевидениер рекламэрэ зэрэлажьэрэ, сомэр къызэрилэжьырэ рекламэрэ зи дэгъу дэд. Зи реклам къытэзыттыр тшӏэрэп нахь. Хэт reklama къытитыт? Yani diyor ki tabii ki çok güzel olur. Zaten dünyada tüm televizyonlar reklamla dönüyor. Bu iş reklamlarla dönüyor. İzleyen çok olursa reklam çok olur. Ama bizim videolara kim reklam verecek? Evet, evet. Sofiat Marjana Feriz Gori Fijbanua mokum tevkuawa. А ӏуэхум теухуауэ жызыӏэныр тхьэмадэра. Дэ къыдыдогъащтэ. Псалъэ къыдитмэ дыпсалъэ. Сэ жысӏэну сызыхуейр мы къэтыным къыхыхьахэу къытхуэтхэхэм си нэӏуасэхэри къэсщӏэжу яхэтхэщи зэкӏэми фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ къывжыдоӏэ, ди гуапэ дыдэ фыкъызэреблэгъамкӏэ мы къэтыным. Дыкъыволъэӏур ди YouTube каналым Черкесия медиа платформа жыхуиӏэм зыкъыхэфтхэ, фыкъыщӏэтхэ, фи сабийхэм явгъэплъ, ахэра дызыхуэлажьэр. Сэ нэхъыбэмкӏэ телевизор канал тщӏыну зэрыдунейуэ зэлъищту ар дэгъуэ дыдэт, ауэ мультфильмэхэр куэду зэблэдзу адыгэбзэкӏэ тщӏыуэ ди сабийхэр нобэ тӏысмэ зыхуейм хуэдиз мультфильмэ еплъыну ди ӏэмал къихьамэ, ари щӏэныгъуэшхуэ тщӏауэ сэ слъытэнэт. Мис мо къытщӏэтхахэми нетӏэ сыкъеджэт сэрикӏи модэ хэтащ адыгэ лъэпкъыр зыщыгугъыр фэращ жери. Мис апхуэдэхэр къыщыджаӏэм дей, ауэдэхэм дыкъыщеджэм дей, абы ӏейуэ къаруушхуэ къытхелъхьэ. Къапщтэмэ, Адыгэ медиа платформэм хэтхэр псори пщӏэншэущ дызэрылажьэр, ди лъэпкъым дыхуэлажьэуращи, апхуэдэ щызэхэтхыжхэм де цӏыхухэр къытщыгугъыу, фӏыщӏэ къытхуащӏу зэрызэхэтхыжхэм де абы къару къытхелъхьэри, нэхъри дылэжьэну гукъыдэж къыдет. Дауикӏ, хэт ахъшэ къыдитын жытӏэу дыщыгугъкӏэ адыгэ лъэпкъыр, адыгэ ӏуэхур кӏуэта хъунукъым. Мыбы нэхъыбэу хэлъыр ди бзэр, ди хабзэр зэрытхъумэжыну дэ езым гукъыдэжышхуэ дызэриӏэращи, адыгэ лъэпкъым дыкъыдаӏыгъмэ, ди лэжьыгъэм пщӏэ къыхуащӏмэ, ӏэмал имыӏэу дэри къаруи гукъыдэжи диӏэнущ дыхуэлэжьэну, ди лэжьыгъэм адэкӏи пытщэну. Аращи, дыкъыдэфӏыгъыну дыныволъэӏу, щхьэж сыт дауэдэу хузэфӏэкӏми, мес зэрыжаӏащи, ипэкӏэ е макъкӏэ, е лэжьыгъэкӏэ, е ахъшэкӏэ зыкъыщӏэдгъэкъуэфмэ, ди гуапэ хъунут. Дэтхэнэ зыми тхьэразэ къыфхухъу. Ferit, ben program altyapısıyla uğraşırken tüm enerjimi oralara veriyorum. Dinliyorum ama kulağa yani kaçırıyorum. Sen yakalayabildin. Ben özetleyeyim. İlk başta Mercan'ın söylediğini özetleyeyim. Bizim soydaşlarımızdan ricamız bu işin peşinde olmak, destekçi olmak. Nasıl destekçi olmak? Bizim yaptığımız çalışmaları takibini yapmak, çocuklarını izletmek. Bu ne kadar izlendikçe, paylaştıkça çoğalır. İzletin ve paylaşın bunları. Amacımıza ulaşmış oluruz. Bir de Safiyat'ın da dediğine değinelim. Tabii bu işi biz milletimiz için yapıyoruz, soydaşımız için yapıyoruz. Habzemizi, dilimizi korumaya çalışıyoruz. Aynı şeyleri tekrarladı. Lütfen izleyin ve izletin çocuklara. Özellikle çocuklara. Bu dil korunur yani çocuklar izlenirse. Herkesi de selamlıyorlar, ikisi de ve teşekkür ediyorlar. Geldi. İşte yapacağız sadece bu. Mis mukodes şunu şapka yestas saytım şunuru mıras apem fitep uzanus apodis. Иджы гуп дахэ си упщӏэхэр сыухаси, фхуеймэ цӏыхухэм къатха упщӏэхэм занщӏэу мо псынщӏэу сеплъынс. Ули къэрал псоми, къалэ псоми ӏуэхус кърахащ. Тхьэразэ пхухъу, фыпсэухэ, Тхьэм фиригъэфӏакӏуэ, сыту дахэ фи лэжьыгъэшхуэр. Араси тхьэразэ пхухъу хуэдэ жаӏэ. Псалъэм папщӏэ Верэкъуэ Зати итхащ. Тхьэм фиригъэфӏакӏуэхэ лъэпкъыр зыхуэныкъуэ лэжьыгъэ ивогъэкӏуэкӏ жиӏэу итхащ. Аргуэру ӏуэхус гуапэхэр ятхащ. Мыпхуэдэ мультифильмхэр сабийхэм щхьэкӏэ диалектитымкӏэ утыку зэрылъхьэр хуабжьу ди гуапэ хъуащ. Иджы деплъынущ жеӏэ Дыгъу Шамил Хьэргул. Аргуэру нобэ псынщӏэу соплъри сабийхэм къудей мыхъуу, дэр хуэдэ нэхъыжьхэми я гур фыкъэфщтащ, тхьэразэ фхухъу, гулъытэ фыкъыдэптащ, тхьэразэ фхухъу жаӏэ. Ули тхьэразэ фхухъукӏэ фыкъомыгъанэ, ӏэпэ фытебзэ, а сайтым ӏэпэ тебзэнущ. Псоми фи цӏэхэр слъагъунущ абдей. Сымылъагъумэ тезыр фытесхьэнущ. Hepinize ceza veririm. Oraya isimlerinizi görmezseniz abone olursanız iyi olur, olalım. Canxat Ulus stu guapa diye bize yerleşhem уи Тхьэм фиригъэфӏакӏуэхэ жиӏэу итхащ. Мо упщӏэ щыу пӏорэ занщӏэу псынщӏэу соплъри Уэлей Тырку къудей мыхъуу Хэкуми Америкэми ятхащ, адрей Европэми ятхащ, ӏуэхуфӏхэр ятхащ. Тхьэразэ фыхъу, мыпхуэдэ адыгэбзэ зылажьэхэм псоми тхьэразэ фыхъу, нэтыныфӏ апщий жаӏэу ятхащ. Софият уэр щхьэкӏэ Емышхьэ Бингол Чорум къалэм итхащ. Уэлэхьи гъэщӏэгъуэну зыгуэрым а макъищыр дауэрэ трагъэувэрэ, гупым хуэдэ щолажьэ, тхьэразэ фыхъу жеӏэ. Уигъэпсэу, Тхьэм уигъэпсэу. Мыр acaba ne Çanakkale Biga къалэ районым Блэгъужь Джанэр еупщӏащ. Езыр Бига и хасэм и тхьэмадэщ иджы ди щӏалэгъуалэ нэхъыфӏыфӏхэм зыр ящыщщ. И упщӏэр мыращ, дахуэдэу сытхэм теухуауэ хуэныкъуэ яӏэрэ пӏэрэ? Дауэрэ сэбэп дыхъуфыну пӏэрэ? Жиӏэу еупщӏащ. Кӏо, хэбзэгъэуцугъэ щыӏэхэм я гугъу тэжъугъэшӏ ыпэрапшӏэу. ӏэкӏыб къэралыгъом къикӏэу мылъку Урысыем щылажьэрэ зэхахьэ горэм къыфакӏомэ, а елъытыгъэу хэбзэгъэуцугъэ шъхьаф щыӏ. Арашъы, а хэбзэгъэуцугъэм къыӏорэр ыпэ зэбгъэшӏэнышъ, ӏэкӏыбым къикӏэу ӏэпыӏэгъу къытӏэкӏэхьан лъэкӏыта? Мы упчӏэр зэхэтфын фае. ӏэкӏыбым къикӏэу ӏэпыӏэгъу къытӏэкӏэхьан лъэкӏ зыхъурэм, тэ нахь гуапэ тфэхъун ахъщэм нахьи техникэу тызэрэлэжьэныр тӏэкӏахьэмэ. Компьютерхэр, камерэхэр, офис сэшӏа чӏэтын фае ӏэмэ-псымэхэр. Мылъкукӏи сомэ къытӏэкӏэхьагъэр зэкӏэ къитэгъэхьажьи ди Инстаграмым сыд фэдэми результат къитэгъэхьажьы. Сомэр зыдгъэкӏуагъэр, зэрэзыдэтхьыгъэр къизгъахьэрэ пэпчъ орэ сомэ тӏокӏ, орэ сомэ шъэныкъу. Мылъкур къытӏэкӏэхьагъ тэӏо къитэгъахьэ, мылъкур зыфэдизыри ай фэдэу чылэ ӏоф къэтэшӏы, цӏыфхэм къахэтэлъхьажьы. Арашъы, ащ фэдэми хъущт. Ау джыри зэ къэсӏожьын ыпэрапшӏэу ӏэкӏыбым къикӏэу зыгу къытфэузхэрэм, зиӏэпыӏэгъу къытэзгъэкӏ зышӏоигъохэм ӏэпыӏэгъу къытагъэкӏын лъэкӏыщта? Мыщ фэдэу тшӏыщт. Мы упчӏэм дэлажьэрэ къулыкъум тхыгъэ фэзгъахьыны, мис мыра мыра мыфэдэу ӏэпыӏэгъу къытагъэкӏынэу фаех, ӏэпыӏэгъу къытагъэкӏын лъэкӏыщта? Сыд фэдэ къыкӏэлъыкӏотыр? Тыфита, тыфимыта? Джэуапыр о къыпӏэкӏэзгъэхьажьын, джэуапэу къысатырэм елъытыгъэу о ӏэкӏыбым щыӏэ адыгэхэм джэпсалъэкӏэ уафэджэн. Гущыӏэм пае, мылъкукӏэ къыдеӏэ хъущтхэп, ау техникэкӏэ къыдеӏэ хъущтых. Е сыд фэдэрэ ӏэпыӏэгъуи къытагъэкӏы хъущтэп, гущыӏэм пае, е сыд фэдэрэ ӏэпыӏэгъуи къытагъэкӏы хъущт. Арашъы, мы упчӏэр лъэшэу узытепсэлъыхьан, узытегупшысыхьан фэдэ упчӏэу щыт. Арашъы, ащ тегупшысэны зэфэхьысыжь фэхъурэр о къыпфэтӏопщын, о къыфэтӏопщыгъэр мы фэдэ пшъэрылъ узэрэнахьыжъым пай къэтымыгъанэу къыпфэтэшӏы, адыгэ пстэуми анэбгъэсыжьын. Söylediği şeyleri özetleyecek olursam yardım olarak ister maddi olsun, iş anlamında destek olsun, her türlü desteği açığız ve ihtiyacımız da var. Onun dışında söylediği şeyleri yani not tutmaya çalıştım. Burada yetişemedim bazı noktalarda. Levent abi eğer kaçırdığım bir şey olursa. Итӏани къыжысӏэмэ, къыжысӏэну сызыхуея ӏэпыӏэгъу зэрытхуэхъуфынэхэр Адыгэ Хасэм я тхьэмадэхэм макъ ягъэӏуу, мыпхуэдэ мультфильмэхэр Адыгейм ищӏа хасэхэм зыхурагъэхьыжу, а хасэхэм цӏыхухэм яжраӏэу нэхъыбэ еплъ къэси, абым дэ ди гур къыдешае, ӏуэху тщӏэну къару къыдитынэ. Ferit, çevireyim mi çevirir misin? Sen çevir abi, ben Tamam. Tam olarak şey yapalım. Şimdi Marjane aslında güzel bir noktaya değindi. Özellikle derneklerinizde bu konudaki çalışma hakkında bilgiler olursa, paylaşırlarsa gerek abonelik gerekse izlenme anlamında katkıda bulunabilirlerse, böyle bir sinerji yaratabilirsek bizler de oldukça memnun oluruz diyorlar. Yani bu anlamda bir en azından bir çalışma duyuru veyahut da insanları yönlendirmek gerekiyor. Çünkü bu çalışmaları duyurmak lazım. Dünyanın en iyi çalışması olsa da duyurulmadı mı, insanlar duymadı mı, haberi olmadı mı bir anlam ifade etmeyecek. Böylece bir izleyen de yok diye bu insanlar da bu çalışmaları sonlandıracak. Buradan kurumlarımıza, gruplarımıza bu mesajı da iletmek istiyorum. Marjana bu şekilde bir mesaj iletti. Tabii biraz mesajı değiştirdim, birebir çevirisi olmadı. İstanbул къалэм Думэнхэ Умит, ди нэхъыжь Умит еупщӏащ. Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, нэтыныфӏ апщий жеӏэ. Фи хьэщӏагъэхэм мыпхуэдэ лэжьыгъэхэм щхьэкӏэ тхьэразы пхухъу, фщӏэшкӏэ яхузощӏ итхащ, иужькӏэ и упщӏэри къэтхащ. Мы мультифильмхэр даурэ дэплъа хъун, даурэ дыӏэрыхьа хъун жиӏэу еупщӏащ. И жэуапыр нэтыным и кӏуэцӏым етащ, ауэ иджыри кӏэщӏу жытӏэфмэ си гуапэщ. Уи пчыхьэшӏу Умит, Тхьэм урихьакӏ къеблагъ. Мыщ фэдэу тэжъугъэшӏ. Джы Левент орэ тэрэ тизэпхыныгъэ, тизэдэлэжьэныгъэ ыкӏоцӏыкӏэ ти канал уеплъын зэрэплъэкӏытыр, ти YouTube къыпӏэкӏэдгъэхьаны, о рекламэм игугъу къытфэпшӏыгъэшъ, тэ пкӏэ къыоттэп, ау загъорэ мультфильмхэр къызэрэдгъэкӏхэрэр реклам хэбгъэуцозэ пшӏымэ тигопэ дэдэ хъун. Тигуапэм изакъоп ӏофэу зыуж титыр зэкӏэ сабыйхэм мыр къалъэгъун фае. Непэ апэрэ лъэубэкъухэр тэшӏышъ, Голливудым къыдигъэкӏырэм фэдэу зэтегъэпсыхьэгъэ дэдэу щымытынхэ лъэкӏы тимультфильмхэр. Ау дэлажьэхэрэр профессионал, пстэуми сицыхьэ ателъ, пстэуми дэгъу дэдэу мультфильмхэр ашӏы, анахь опыт, анахь чанэу тхэтыр Софият, мультфильмхэм язэдзэкӏын нахьпэрэмкӏэ дэлэжьагъ. Мэржанэ изакъоу пхъэуӏур зыхэт мультфильмыр зэкӏэ зэригъэзэфа Удыкӏэко Ислъам. Арашъы, тизэхахьэкӏэ сэнаущыгъэ тхэлъмэ, тхэмылъмэ тимультфильмхэм къагъэлъагъо. Арышъ, тыкъыолъэӏумэ тшӏоигъу реклам тфэпшӏызэ пшӏынэу, еплъытхэм нахь ямыщыкӏэгъэ дэдэу щытми, сабый ямыӏэми, закъыкӏатхэрэм пэпчъ нахь дэгъу, сыда пӏомэ каналымкӏэ тэ нахь ишӏуагъэ къытэкӏыжьы нэужым грант горэм тыхэлажьэми сыдми къытэплъырэм ибагъэ хахъо къэс тэркӏэ иягъэ къэкӏотэп, ишӏуагъэ къэкӏот нахь. Мультфильмхэм язакъоп, нэмыкӏ продуктхэри, фильмхэри, зэдэгущыӏэгъухэри, зэщтегъэу программэхэри къидгъэхьанэу щытхэшъ, Левент тилъэӏу зыфэгъэзагъэр оры, ыпкӏи шъхьи хэмылъэу рекламэ къытфэшӏ. Tamam. Yayında söylendiği gibi zaten Levent abinin de tekrarladığı gibi bu videolara kanal YouTube kanalından ulaşabilmek gayet kolay aslında. Bu çalışmalar mükemmel bir çalışmalar olmasa çalışan arkadaşlar elinden geleni en iyisi yapmaya çalışıyor. Yani izlemeye hak ediyor bu videolar. Aslında girip hem indirebiliriz hem izleyebiliriz. Çocuklara da izletebiliriz. Ne kadar izlersek o kadar reklam gelebilir. Reklam vermek isteyenler de artabilir. Siz de verebilirsiniz. Bunlar olursa biz daha büyük, daha kapsamlı, belki daha da mükemmel bir çalışma yapabiliriz. Onları da sunacağız tabii. Мыри сэ щхьэ ятхауэ зыгуэр Йорданым щыпсэу Нартым и нэтынымрэ уи нэтынэр зытохуэри кхъа мы сыхьэтхэм тӏэкӏу фыхуэсакъ жиӏэу ятхаси. Değerli konuklar, aslında iletişim halindeyiz ama malum Ramazan ayında gündüz olmuyor, akşamları ve hafta sonları kısıtlı saatler olduğu için böyle denkleşmeler oluyor. Yayınlarımız sadece canlı yayından ibaret değil, tekrarlarını da izleyebilirsiniz. Beğeni sunabilir, abone olabilirsiniz yapılan tüm yayınlara. Huaj Davut итхащ Софият уэр щхьэкӏэ Софият зо Маржанэ уэр щхьэкӏэ итхаси. Ури адыгэ лъэпкъ театр Маржанэр къэбэрдеибзэ диалектри егъэзэрабзэ дахэ дыдэ щопсалъэ жиӏэу итхащ Хуаж Даут. Ар апхуэдэу щӏыщытыр лъэпкъкӏэ сыкъэбэрдей, Адыгейм ис къэбэрдейхэм сащыщщ. Арауэ адыгэ лъэпкъ театрым ӏуэху щызощӏэ, кӏэмгуей диалектри сэ си бзэм хуэдэ къабзэу сощӏэ. Burada diyor ki ben zaten şeyim olarak zaten ben Kabardeyim. Adigey'de yaşayan Kabardeylerdenim. Hatta ilk başta söyledi Koşhabla köyünden olduğunu. Koşhabla bildiğimiz gibi Kabardey köyü Adigey'de bulunan. Tabii tiyatroya girdikten sonra Çemguy diyalekti de çok iyi öğrendim. Tam olarak benim ana dilim gibi oldu. Zaten çok da farklı yani farklara alıştıktan sonra zaten ana dilim gibi oluyor. Evet. Şimdi değerli konuklar bu yayınımız amaca yönelik bir şey ifade etti mi diye kanalın abone sansındaki artışı da biraz sonra paylaşacağım. Umarım fayda olmuştur onlar için de. Nice Aydemir fi saytım YouTube saytım apetriza цӏыхухэм я бжыгъэхэм нэтыным ипэ сеплъащ. Мы нэтыным и ипэм дапщэм нэсами деплъынущ. Тхьэм жиӏэмэ сэбэп дыхъуащ жызоӏэ сэри. Бига къалэм, Бига хасэм и тхьэмадэ ди къуэш Блэгъуэжь Джанер итхащ. Зы фонд хуэдэ зыгуэр дытедгъуэнщ, кхъа зы гъуэгу фебгъэлъагъумэ, мыпхуэдэ зыгуэрым яужь дитынщ жиӏэу итхащ. Ön ayak olursanız bir fon oluşturalım diye yazdı. Иджы мыпхуэдэ Айдемир, Софият, Маржанэ, мыпхуэдэ лъабжьэм сытхащ Урысейм щыпсэухэм щхьэкӏэ фи Сбербанк банк номерхэри къэстхащ, видеом и лъабжьэми итынущ, ар къэнэжынущ. Ауэ Тыркум мыпхуэдэ сэбэп дыхъун хуейщ жаӏэмэ, даурэ я нэӏэсын хуей, даурэ сэбэп хъунхэр хуей, фи номерхэр ест хъун, даурэ хъун, даурэ хъун ӏуэхур. А упчӏэм текӏуауэ къэтхахэр щыӏэщ абы щхьэкӏэ, ари сыноупщӏынщ. А упчӏэм тыдэмыгузажъоу лъапсэу иӏэр зэхэтфыны, пшӏэ хъущтыр, умышӏэ хъущтыр, сыд хабзэ мыдэрэ, сыд хабзэ мымыдэрэ, кӏо мипэкӏэ зи гугъу къэсшӏыгъэр ары. Нэужым джэуап тӏэкӏэлъ зыхъурэм, а джэуапыр къыонэдгъэсын. ӏэкӏыбым къикӏэу мылъку къытӏэкӏахьэ хъущта, мыхъущта? Хъущтмэ сыд фэдэм фэдгъэкӏодын тыфэхьазыра а мылъкур? А упчӏэхэр зэхэтфын, зызэхэтфырэм ыуж джэуап къыпӏэкӏэдгъэхьажьын. Bu işe başlamadan önce bu işin oluruna bakmamız lazım. Yani oradan diasporadan ya da başka yerden bu şekilde destek almak olur mu olmaz mı? Hangi açıdan olur mu olmaz mı açıkçası bilmiyorum ama bu konunun üzerinde düşünüp düşündükten sonra, karar verdikten sonra bunu söyleyebiliriz ancak. Нтӏэ мыр цӏыхухэм естын жызоӏэ, мыпхуэдэ къалъыхъуэмэ, къызэупщӏхэмэ, иджы ятхащ. Фи номерыр естынси, езыхэр къэпсэлъэнщ. Ди номеры яптми хъун, Инстаграмым нэкӏубгъоу щытиӏэр яптми хъун, сыд фэдэми хъун. Evet, konuklarımın telefon numaralarını, bilgilerini isteyenlerle değerli konuklar, izleyenler paylaşabilirim. Telefonla görüşerek nasıl bir yardımda bulunabileceğinizi, katkıda bulunabileceğinizi görüşebilirsiniz. Zaten şu anda Türkiye'den Rusya'ya para gönderme imkanı da söz konusu değil banka aracılığıyla. O anlamda en azından tekrar ediyorum, özellikle tekrar ediyorum. En azından kanala yorumlarda yazmıştık Sirkasyan TV diye YouTube sayfasına abone olarak onlara katkılarınızı sunabilirsiniz. Ara sıra ben de paylaşıyorum, şu an tekrar paylaştım. Bu neden önemli? Şimdi Türkiye'den burayı özellikle Türkçe söyleyeceğim, çevirmeyeceğim. Kocaman 5 milyonluk, 7 milyonluk Türkiye'den bir yayınımız izlendi. Bize 3-5 aboneden başka artış olmadı gibi durumla karşılaşmayalım diye düşünüyorum. Ama bu bir başlangıç. Sadece buna dayalı olarak zaten çalışma yürütmüyorlar. Аргуэру тхьэразы пхухъу жаӏэ, мыбдей занщӏэу упщӏэхэр слъэгъуати. Оксанэ къэтхащ Анкара къалэм, Оксанэ Динчер. Езыр хэкум щыщ, ауэ нысэуэ Анкара къэтшауэ мыбы щыӏэси. Ахърэт дахэ ирехъу Жылэтеж Селедин мы мультифильмхэм теухуауэ илъэс 30 ипэ лэжьыгъэ дахэ ар утыку ирилъхьат. Жылэтеж Селедин Сосрыкъуэ мультифильмым, сурэт фильмым и гугъу ещӏ къыщӏэкӏынщ. Апхуэу а Сосрыкъуэ и мультифильмхэр утыку илъхьат. Сыт щхьэкӏэ мыпхуэдэ мультифильмхэр утыку имыхьа хъуа? Иджы абы и бзэр адыгэбзэщ, и пкъыр адыгэ культурэщ. Сыт щхьэ мыпхуэдэ мультифильмхэр абдей къэна хъуа? А илъэс 30 ипэ тлъэгъуа, деплъа а мультифильмхэр иджы нэужь, иджы зэманым къэсыхукӏэ сыт щхьэкӏэ демыплъыфрэ? Жиӏэу Софият хуэгъэзауэ зы упщӏэщ, нтӏэ. Софият, мы ӏуэхум теухуауэ сыт жыпӏэфынур? Жылэтэж Сэлэдин зэридзэкӏа псысэхэм сэри сыкъытехъуауэ жыпӏэ хъунущ, сызэрыцӏыкӏурэ ахэращ слъагъуу щытар, адыгэбзэкӏэ а псысэхэрат. Ауэ ар иджыпсту YouTube сытхэм илъу щӏэдмылъагъур, ауэ дэ дыдэ мыстщ дауэ зэрыжысӏэнур, авторскэ правэ имыӏэу зэрищӏаращ ари. Сэ сызэлэжьа 200 щӏегъу сэри зэздзэкӏа псысэхэри, абыхэми авторскэ хуитыныгъэ лицензие сызэримыӏэм щхьэкӏэ къысхуилъхьэкъым. Си YouTube-м сиӏа каналри абы щхьэкӏэ зыхуащӏыжащ, Сэлэдин и лэжьыгъэхэри къыщӏрамылъхьэфыр аращ. Ара еплъ иджыпсту дэнкӏи щӏеплъ щӏэмыхъур. Сэлэдин и лэжьыгъэхэр архивхэм къыхэнауэ телевидениехэм щыӏэ хъунщ, ауэ интернетым къиплъхьэ хъукъым. Софият, иджы мы упщӏэр сэ сызыгурыӏуамкӏэ уи сайтым щхьэкӏэ еупщӏауэ зы упщӏэ. Ар щапхъэу иритауэ сэ сызыгурыӏуэр аращ. Хъуну хуэдэ термэс сымыщӏыфа си гугъамкӏэ, ауэ ар щапхъэу иритащ. Мыпхуэдэ мультифильмхэр илъэс 30 лъандэрэ сыт щхьэкӏэ утыку имыхьэрэ? Ар Сосрыкъуэ, Жылэтеж Селедин Сосрыкъуэ мультифильмыр ищӏащ, ауэ псалъэм папщӏэ Созэрэщ Ашэмэз и пшыналъэ жу сытми ди адыгэ культурэм, эпосым, нарт эпосым хэт, культурэм хэт мыстхэм теухуауэ иджырэ къэс сыт щхьэкӏэ мультифильм демыплъыфрэ? Ахъшэ димыӏэу ара, амэ ар гупсысэ утыку илъхьэр къэмынауэ ара? Хуэдэ зы упщӏэт сэ сызыгурыӏуамкӏэ. Сэ иджысту мис нетӏи флъэгъуа анимацэм зезгъасэу сызэрыщысыр икъукӏэ лэжьыгъэшхуэщ, икъукӏэ лэжьыгъэ гугъущ. Абы елэжьын цӏыху Къэбэрдейм исым, къапщтэм сэ сцӏыхукъым. А Сосрыкъуэ урысыбзэкӏэ къыдэкӏауэ щытати, Сэлэдин адыгэбзэкӏэ зэридзэкӏыжауэ щытауращ. Мыдрей нартым щыщ ди лӏыхъужьхэм щыщу нэгъуэщӏ зыри псысэ къыдэкӏакъым, зыми ищӏакъым. Икъукӏэ лэжьыгъэ куэдрэ узыкӏэрыс пэщэщэнэх ӏейщ а псысэхэр сурэт пщӏыну, иужькӏэ мультфильму зыхэбгъэувэжыну ӏейуэ лэжьыгъэшхуэщи, абы елэжьын цӏыху зэкӏэ щыӏэкъым. Мис ди Адыгэ медиа платформэм а лэжьыгъэри къетхьэжьэну ди мурадщ, ауэ икъукӏэ лэжьыгъэшхуэщ, пэщэщэнэх ӏейщи, хуэм цӏыкӏурэ зыхудогъэхьэзыр, анимацэ елэжьыфын цӏыху щыӏэу щытмэ, пщӏэншэу къыддэлэжьэфын щыӏэу щытмэ, ахэри зыхэтшэнущ, дызыкъуэтмэ, нэхъыбэ тхузэфӏэкӏынущ Алыхьым жиӏэм. Алыхьым жиӏэм. Дыщымысу зыгуэрхэр тщӏын хуейщ, мащӏэми зыгуэр тщӏын хуейщ. Сытми аращ. Мы Даут, Хъуаж Даут мы нетым щхьэкӏэ япэкӏэ Перитрэ Лиуан тхьэразы пхухъу, фи хьэщӏэхэми тхьэразы пхухъу жиӏэу къэтхащ. Мыбдей Дыгъу Хьэргул, Хьэргул. Мыст жаӏэс, мыпхуэдэ мультифильмхэм хуэдэ бзэм теухуауэ курсхэр ирету нэтынхэр къежьамэ, диӏамэ дауэрэ хъун хуэдэ итхащ, ауэ иджы мыпхуэдэ ди хасэхэм курс яӏэс нэмыщӏ къэралхэми онлайн хуэдэ жаӏэм хуэдэ онлайн курсхэр яӏэс. Хуэм-хуэмурэ ахэри хъунущ Тхьэм жиӏэмэ. Зы телевизион диӏэмэ ахэри хъунущ. Ара, Маржанэ? Ае, хъунущ, хъунущ. Япэрей КАФФЕД Федерацием, Кавказ Хасэ и Федерацием и тхьэмадэ и гупым и пащхьэ Йылдыз зыгуэр къатхащ, ари термес сщӏынщ. Мыпхуэдэ я лэжьыгъэхэм хуабжьу мыхьэнэшхуэ иӏэс. Мыпхуэдэ лэжьыгъэхэм щхьэкӏэ псоми тхьэразы фхухъу. Тхьэм жиӏэмэ, мыпхуэдэ лэжьыгъэхэм еплъу, къыбдапхыу цӏыху я цӏыхухэм я бжыгъэри нэхъыбэ хъунщ. Ди ӏуэхухэр, ди адыгэ ӏуэхур нэхъ ипэкӏэ къеӏуэтэнщ жиӏэу итхащ. Тхьэм игъэпсэу. Ули иджырей тхьэмадэми еплъынщ Тхьэм жиӏэм, йоплъ Тхьэм жиӏэмэ. Ар ди хасэм лэжьэны ӏуэхухэм хэтщ. Зи мыхъум ди хасэр мыпхуэдэ сайт си фи сабийхэм ебгъэплъ хъунущ жиӏэу зы сообщение, СМС, мейл я Facebook, Instagram ятхмэ ари сэбэпщ. Аращ. Мыпхуэдэ mesaj изот сызэпсалъэм дей. Evet, değerli konuklar, en azından derneklerimiz, gruplarımız bir anlamda maddi olarak yardım edemese de belki en azından paylaşarak bu üyelik konusuna aracılık olabilirler diye düşünüyoruz. Evet, Özlem Hanım Aydemir bir not yazmış. Bunu Düzce Galem Özlem дишып нахъыжь Özlem итхащ тыркубзэкӏэ мыбы и мыхьэнэшхуэ иӏэщ, мыбы телэжьыхьа псоми тхьэразы фхужиӏащ. София и номерэр къызэптмэ си гуапэщ жиӏэу тӏэкӏу ипэ итхат. Тхьэм жиӏэм мы ӏуэхухэр, лэжьыгъэхэр нэхъри нэхъ къеӏуэтэнщ, нэхъри нэхъ бэгъуэнщ, нэхъри нэхъ лъэщ хъунщ. Араси Тхьэм дынолъэӏу жиӏащ. Umarım güzel bir şekilde çevirebiliyorumdur. Perit sen de okuyabiliyor musun? Ben biraz tıkandım, uzatıyorum. Evet, okuyabiliyorum. Soru kanal linkini evet linki paylaşmamızı istediler Mersin'den. Paylaşıyoruz Ercan abi, paylaşıyoruz. Evet, İstanbul Gale Şipso Şia Bağlarbaşı Şahsem. İstanbul Kuzey Kafkas Kültür Derneği. Ибзылъфыгъэ гупым гуащах мы линкыр гуащах. Лэжьыгъэ лажьэ гупхэм дыгуэшащ жиӏэу къатхащ. Амэ ар жыдыхъун. Фэри фыгуэшмэ, фыкъатхмэ хъарзынэ хъунущ. Игъуэр аращ. Къакӏуэ упщӏэхэр мыстхьэм псори semigefami atladıklarım olduysa da kusurunuza bakmayın. Yetişebildiğimiz kadar yetişmeye çalıştık. Aydemir dinletinir zırını qores hac dasa ve sıhhati tek bilek Mir Türkubze termeşrim şhake tek kehle xwasa ve sıt kode xıbar yetif maras jita ve mukode zemzemize Türkubze zemzemize Kabardey diyalektim ke zemzemize çemguy diyalektimi divoşerasi мы нэтыным елпэм хуэзэуэ фи гум къэна фыжыпӏэну зыгуэрхэр къэна иджыри щыӏэмэ ахэр фыжыпӏэу ди нэтыныр дгъэбыдэс дыухенс фыхуеймэ. Зэрызэу София, етӏанэ Мэржанэ, етӏанэ сэры дыкъэпсэлъэжын амэ. София? Ныщхьэбэ къыдэплъа псоми ину фӏыщӏэ фхузощӏ, щхьэж къыддэфӏыгъыну ди лэжьыгъэ фызэрыхущӏэкъум щхьэкӏэ Тхьэр арэзы къыфхухъу псоми ину берычэт бесын. Нобэ нэтыным дыкъызэребгъэблэгъам щхьэкӏи, Левант, уэри Тхьэм уигъэпсэу, цӏыхум дазэрыхэпхьэм щхьэкӏэ ар икъукӏэ ӏуэхугъуэшхуэщ, сыту жыпӏэмэ дэ лэжьыгъэ етхьэкӏыр цӏыхум, цӏыху нэхъыбэм деж нэдгъэсыну дыхущӏокъури, абыкӏэ икъукӏэ сэбэп къытхуэхъуащ ноби. Ди лэжьыгъэр цӏыху нэхъыбэм дежкӏэ нэсмэ, дэ ди дежкӏэ нэхъыфӏщ. Адыгэ лъэпкъым сэбэп дахуэхъуфмэ, икъукӏэ ди гуапэщ. Псоми Тхьэм фигъэузыншэ, псорикӏ насып куэду Тхьэм псоми вбгъэдилъхьэ. Си гуапэщ нобэ адыгэ лъэпкъым псоми сызэрыфхэплъар, хамэ къэралхэри къызэрыдэплъар, ӏейуэ си гуапэщ. Сэ къыпыздэжын Софие жиӏахэм зэкӏэми къыдызогъащтэ. Тхьэм игъэпсэу дезгъэблэгъауэ Молэ, Тхьэм фигъэпсэу къыдэплъауэ хъуами, ди адыгэ лъэпкъ дыщэ. Сыкъыволъэӏур Фейсбукым си ныбжьэгъухэр, Инстаграмым мы ди нэкӏубгъур къарыфлъхьэну, сэри къислъхьэн, сэ сейм щыфлъагъумэ вгуэш, нэхъыбэ еплъ къэси нэхъыфӏ. Сэ си фӏэщ дыдэ мэхъур ди сабийхэр мультфильмэ адыгэбзэкӏэ диӏэ хъумэ, бзэр нэхъ быдэ хъужыну. Аращи, Тхьэм фигъэпсэу, сэбэп къытхуэхъуу, дызэкъуэту, мыпхуэдэу зы ӏуэху дэгъу зэдэтщӏэну Тхьэм жиӏэ. Айдемир. Левент, ахэм къаӏуагъэр зэдзэкӏыри пщымыгъупшэзэ сэ тӏуанэ сыкъэпсэлъэжьын. Дэгъу. Safiye'nin dediğine başlayalım. Önce izleyenlere teşekkür ediyorum. Sonra Levent abiye de sana da teşekkür etti abi. Paylaştığın için ayrıca bir katkı sağladın. Zaten bu amaç, bu işin amacı o, çok insana ulaştırmak. Bu video sayesinde de umarım çok sayıda insana ulaşmıştır. Buraya geldiğim için, yayına geldiğim için, katıldığım için çok memnun oldum. Yorum yapan herkese de teşekkür ederim. Sonra Mercan'ın dediğine gelelim. Safiye'nin dediklerinin hepsine katılıyorum. Bunlara ek olarak dileklerini iletiyor herkese. Sağlık diliyor herkese. Ayrıca herkesten, Facebook'taki arkadaşlarım, Instagram'daki arkadaşlarımdan rica ediyorum. Bu çalışmaları paylaşın. Çocuklarımız izlesin. Çocuklarımız izledikçe dilleri güçlenir, dilimiz güçlenir yani. Ve tekrardan herkese teşekkür ediyorum. Пэрыти икъукӏэ нобэ къыддэӏэпыкъуащ, абыи фӏыщӏэшхуэ хуэсщӏыну сыхуейт. Нэсу, нэгъэсауэ, дахэ дыдэу зэридзэкӏыурэ, зыри щымыгъупщэжу, зыри димыгъэхуу, ди гупсысэхэр цӏыхухэм деж зэрынигъэсам щхьэкӏи Пэрыти. Уэри ӏейуэ опсэу, Сафие. къыддэӏэпыкъуащ, ину фӏыщӏэ пхузощӏ. Шъори шъопсэу, боу сигуапэ хъугъэ непэ сыхэлэжьам щхьэкӏэ. Шъори шъуопсэу. Тхьэм уигъэпсэу. Левент, апэ дэдэ тхьаегъэпсэу засӏомэ сшӏоигъо, орырэ сэрырэ тиныбджэгъоу Болэкъо Щэбан Адыгэ хэкум къэкӏожьыгъэу къуаджэу Мэфэхьаблэ хэкум къэзгъэзэжьыгъэхэм якъуаджэ Мэфэхьаблэ щыпсэурэ сэ сипхъорэлъф джи синыбджэгъу джи сшынахьыжъым фэдэу сашъхьагъ ит тхьаегъэпсэушхо есӏомэ сшӏоигъу. Лъэш дэдэу бэ дэдэрэ иӏэпыӏэгъу къытигъэкӏыгъ. Кӏо, ахэр къэпӏотэн хъумэ къэбар кӏахьых, къыткъот, къыдгот, ишӏуагъэ къызэрэтигъэкӏышъоу ишӏуагъэ къытегъэкӏы. Мы зэпхыныгъэми игугъу къысфишӏыгъ пчыхьэм ой фэдэ адыгэлӏ зэрэщыӏэр, мы фэдэ зэпхыныгъэхэр зэрэзэдэпшӏыхэрэр, ишӏуагъэ къызэрэтфэкӏотыр, арашъы ай шъхьафэу тхьаегъэпсэу есӏомэ сшӏоигъу. Гу лъышъутэнэу сыфай, адыгэмэ аӏо лӏы фэдэр бэдэд, лӏы дэдэр зырыз аӏо, арашъы гу лъыптагъэны фае. Непэ скъотхэу анахь мэхьанэшхо зиӏэ лъэныкъоу тыздэлажьэрэр сабыйхэм апае. Гушъхьэлэжьыгъэу тшӏырэр ары, мы лъэныкъуитӏум адэлажьэхэрэр адыгэ бзылъфыгъэ ныбжьыкӏэх. Арашъы, тизэхахьэ дгъэпсыным пэджэ кӏо ӏофышхобэ зетфагъ, сыдэу щытми, анахь сыкъэзымыгъэукӏытагъэу, анахь къотэгъу къысфэхъугъэу, аӏорэр агъэцэкӏэжьэу, яптырэр агъэцакӏэу, Лэжьапкӏэ зи ясэмытызэ, сыдэу щытми, я акъыл къыхьыгъэу, я гулъытэ къыхьыгъэу, мы фэдэ ӏофышхо непэ реным щэхъурэ ӏоф ямыӏэу зэрэзэрафэрэмкӏэ шэлъ дэдэу сигопэ дэдэу шъхьэкӏэфэныгъэ афэсэшӏы адыгэ бзылъфыгъэхэр фэдэу Вэрэкъо Софиятрэ Тхьаркъохъо Мэржанэрэ. Сыда пӏомэ непэ мафэм мы ӏофым дэлэжьэн бэрэ сылъыхъугъ, бэрэ сылъыхъугъ. Мы бзылъфыгъитӏум сызеуалӏэм такъикъ пшӏыкӏутфи садэгущыӏэнэу хъугъэп. Сыда пӏомэ митӏум ягулъытэрэ яцӏыфыгъэрэ яадыгагъэрэ ары ныӏэп къэзыхьыгъэ мы лъэныкъом дэлэжьэнхэу. Арашъы, Тхьэм псауныгъэ пытэ къарет, Тхьэм насыпышӏо ешӏых, тизэдэлэжьэныгъэ, тищыӏэныгъэ Тищыӏэныгъэ гъогу тэухыфэ нэс зэдылъыкӏотэнэу афэдэу тхьауегъэпсэу ясӏомэ сшӏоигъу. Ай нэмыкӏэу къыздэлажьэхэрэ Удыкӏэко Ислъамрэ Исупэ Зауррэ тэ тхьапэмкӏэ тытхьамат, тхьапэмкӏэ тызэхэщакӏу, ау къэпӏон хъумэ сыд фэдэрэ ӏофшӏэни къина, псынкӏа, тепхыта, зэпыбгъэуцожьыта материалэу тетхыгъэр, зэхэбгъэуцожьыта, сыд фэдэрэ ӏофшӏэнри зэфедгощагъэу афэдэу тэлажьэ. Арашъы, цахь къысфашӏи, Есхьыжьэгъэ ӏофыр зэрэлъыкӏотэщтыр пэшӏорыгъэшӏэу цахь къысфашӏи, къызэрэздежьагъэхэмрыкӏэ лъэш дэдэу сигуапэх. Ясӏо сшӏоигъор къыздэлажьэрэ пстэуми амал иӏэу сишӏуагъэ къызэрихьэу сишӏуагъэ язгъэкӏыщт, ӏэкӏыб сшӏыщтхэп, сыд фэдэ хъугъэми гухэкӏыпӏэ ифагъэхэу ягу хязгъэгъэкӏыщтэп. Арашъы, лъэш дэдэу сигуапэ мы цӏыфхэм готэгъу сафэхъугъэу, саготэу мы ӏофыр зэрэзгъэцакӏэрэр. Шъхьафэу къасӏомэ сшӏоигъор непэ экономикэм емылъытыгъэу, сыдым емылъытыгъэу цахь къытфэзышӏи, пэшӏорыгъэшӏэу мультфильми зи къыдэтымыгъэкӏыгъэзэ джыри джэпсалъэкӏэ цӏыфмэ закъыфэдгъазишъ, сомэ тэугъои мультфильм тщэфымэ тшӏоигъу зэтыдзэкӏэ тӏуи къызытэӏом цахь къытфэзышӏи зи мылъку угъоигъо къытхэзылъхьагъэхэм. Тхьэм сафелъэӏумэ ашӏоигъу, сшӏоигъу къызыхахыгъэр фэдишъэкӏэ афэбэгъожьынэу, Тхьэм псауныгъэ пытэ къаритынэу, ясабый цӏыкӏухэр еплъхэмэ ыгъэгушӏохэу, жабзэр пытэу аӏулъэу адыгэ ныбжьыкӏэ цӏыкӏухэу, адыгэ лӏы цӏыкӏухэу, адыгэ пшъэшъэ цӏыкӏухэу тисабыйхэр къэхъунхэу, ащкӏэ тэ ти продуктхэр тисабыйхэм апай тетхэу къыдэдгъэкӏхэрэр ешӏуагъэ къэкӏонэу. Ори тхьауегъэпсэушхо къыуасӏомэ сшӏоигъу, сыда пӏомэ непэ зигугъу къэтшӏыгъэ телевизионым игъэпсын ӏофшӏэн псынкӏэщтэп ыкӏи еплъытха, емыплъытха, а упчӏэхэр зыгорэхэм зэхаф, зыгорэхэр тегущыӏэфэхэ нэс оры, тэры, тӏэлыджэнашъохэр детщэягъэу тэлажьэ. Адыгэм сыдигъокӏи ыӏорэр макӏэу, ышӏэрэр бэу щытыгъ, арышъ, сигущыӏэ шэс дэдэу сэри зезгъэушъомбгъутэп. Нычхьапэ къытэплъыгъэ пстэуми Тхьэм псауныгъэ пытэ къышъует. Тигухэлъхэри зэкӏэ зэпыфэщт, тызэкъотмэ тылъэш, тхьашъуегъэпсэу. Перит? Пэрыт хэдгъэчъыягъ. İlk başta söylediği şey tabii söylediği kadar güzel dilekleri, güzel dualarını belki birebir çeviremeyeceğim. Birçok kişiye teşekkür etti. İlk başta olmak üzere PKK ana geri dönüş yapan bir arkadaşı, Mafahable'de yaşayan bir arkadaşı ve çok büyük bir teşekkür etti, yardımcı oldu. Ondan sonra Safiye ve Marjane'ye özel bir teşekkür etti. Bu kadınlar geliyorlar ayrı bir özenle vakitlerini ayırıp gerekirse gün boyu burada kalıyorlar ve çalışıyorlar. Bunun karşılığı aslında milletimize verdiğimiz katkı olacak. Ne kadar katkı sağlayabilirsek bu kadar aslında bu işin karşılığını almış olacak. Arkadaşlarım da aynı bu düşüncelere sahip. Onun dışında bu işe maddi katkı Perit. Hepsini tekrarlayamıyorum belki. Evet, Perit donduydu. Devam et, devam et. Donmuştu. Nerede kaldık? Son bir cümleni tekrarlarsan. Diyorum ki maddi ve manevi katkı sağlayan herkese de teşekkür etti. Ben birebir dediğim gibi çeviremedim bu güzel dilekleri. Çünkü bizim dilimiz zaten Şerkece'de güzel dualar, güzel dilekler maşallah var, bitmez. Yani özel olarak dediğim gibi katkı sağlayan herkese teşekkür etti. Bu yayın izleyenlere de teşekkür etti ve güzel dualar diledi. Аращ, Ули, мы пщыхьэщхьэ дахэм, уи фи уахътэр, фи зэманыр фыкъыдэптырэ, мыпхуэдэ нэтыным фынэблэгъам щхьэкӏэ Тхьэ разы къыпхухъу жызоӏэ. Абы кӏэлъыкӏуэу мы гуп дахэм, мы нэтыным щхьэ Айдемир Шабан и унагъуэцӏэр сытыт? Болэкъуэ. Болэкъуэ Шабан иужькӏэ нэхъыжьыр япэ жезын фыкъысхуогъау. Налшык къалэ щыпсэу Утыж Мэжитрэ Болэкъуэ Шабан Тхьэразы пхужызоӏэ. Мы нэтыным и гупсысэр, мыпхуэдэ зыгуэр пщӏымэ игъуэӏэ жиӏэу къэлъхъуащ, хъыбар къызитаси, мыпхуэдэ зыгуэрым сэбэп зэрыхъуам щхьэкӏэ, хъыбар къратам щхьэкӏэ, сэ си цӏэкӏэ Тхьэразы хужызоӏэ. Ар зы. Сэ си цӏэкӏэ, уи сэ си цӏэкӏэ жызоӏэ, ауэ мы къэтхахэм я цӏэкӏэ жытӏэми хъунщ. Мы ӏуэхум ахъшэкӏэ ирехъу, махъкӏэ ирехъу, гупсысэкӏэ ирехъу, иужькӏэ зи мыхъум Тхьэразы пхухъу жаӏэу апхуэдэ ирехъу, къыбдэӏэпыкъуа сэбэп хъуа псоми Тхьэразы пхухъу жызоӏэ. Абы кӏэлъыкӏуэу мы нэтыным ӏэпэ фытебзэ, мы сайтым ӏэпэ фытебзэ жытӏащ, дапщэм нэса пӏэрэ деплъынщ. Иджы нэтыным къемыжьэ ипэ и бжыгъэр мырац, Айдемир. 1202 ди бжыгъэр. Иужькӏэ иджы соплъри ди ди жызоӏэ, ули фи ӏуэхури ди ӏуэхущ, аращи ди жызоӏэ, ди ӏуэхум псоми и ӏуэхущ, аращи иджы 303 хъуащ. Тӏэкӏу 100 хуэдиз тӏэкӏу тӏэкӏуми ӏэпэ тредзэнхэси, 100 хуэдиз фи сайтым сэбэп тхъуащ, дыхъуфащ. Ахъму жызоӏэ, мыр нэтыным япэ жесӏа сэрэт, ику дыдэм иухыпӏэхэм дей жытӏаси, зыгуэркӏэ ар зыхимыхахэри щыӏэнкӏэ хъунси, сытми ар дылэжьэнущ, ӏэмалыншэу дылэжьэнущ. Değerli konuklar, sayımız bu akşam 565'ten 603'e yükseldi sayfamızda. Ufak da olsa Mole Video'nun bu anlamda bir katkısı olabildiyse ne mutlu bana diyorum. Paranızı pulunuzu istemiyoruz, başka bir şey istemiyoruz. Halk deyimiyle bir beğeni oluşturalım. Aydemir nige xıbar gajagonu gatşahasi secen sikues Facebook saytım yitkasi yitzer müddes laguf ama var Facebook'um yitz yitzer sitkenus xıbari festunus Germanım Berlin galim yer yitkas. Se abone se apetrizens yici skuzvekifim hodis sıgızdapukon jiu Türkubze yitkas iltabzemi Тхьэразы къышхуферхъу сэ къызтефэрэ си гуапэу къэстын. Адрес, телефон къатыми сэлам щосеху. Зэпсэуми Германием, Берлиным. Кӏэмгуибзэкӏэ итхам щхьэкӏэ сегефам, ауэ Тхьэразы пхухъу. Тэрэз, тэрэз. Сэ къыстехуэр сытмэ, схузэфӏэкӏыфым хуэдиз сыздэӏэпыкъунщ, жеӏэ. Уэлахьэ тхьэигъэпсэу етӏомэ тшӏоигъу, тефэрэр ежь иӏэмал къыритырэмэ, ежь ышъхьэ филъэгъужьырэмэ ары тефэрэр ыгъэцэкӏагъэх, ынаӏэ къытридзагъ, къыкӏэтхагъэмэ нахьыбэрэ ищыкӏагъэп. Берлин щыщ, Германием щыщ кӏалэ къысфэтхэгъагъ, ти къидгъэхьагъэм комментарием къычӏэтхэгъагъ. Сыд фэдэу мылъку къышъуизгъэхьан слъэкӏыт. Ари кӏо джэуапэу естыжьыгъэ а дэдэр ары ӏэкӏыбым къикӏыгъэу мылъку къихьаным икъэбар зэхэфыгъо непэ щытэп. Аращы, зыуӏажэгу зи умыӏогу, тхьауегъэпсэу сӏуи есӏогъагъ, Тхьэразэ пфэхъу сӏогъэ. Аращы, мы кӏалэми тхьауегъэпсэушхо есӏомэ сшӏоигъоу, ахъщэ къигъэхьан упчӏэм ыуж тихьанэу къакӏорэ тхьамафэм нахь тэрэзэу зэхэтфыт. Сыд фэд хэбзэгъэуцугъэм ыӏорэр зэдгъэшӏэн фае. Az önce söylediği gibi öncelikle arkadaşlar çok teşekkür eder ama az önce söylediği gibi şu an durumlar karışık olduğu için maddi yardımda bulunmak biraz zor bu aralar. Biz bu hafta biz netleştireceğiz. Dışarıdan bir destek bulunmak isteyenler hakkında bir istişarede bulunacağız. Sonra herkese haber vereceğiz. Айдемир, мы зауэр, мы банк системэр мыпхуэдэ кӏуэну, зыгуэркӏэ зыгуэр ягъуэтыну, зы къыхэкӏыпӏэ ягъуэтыну хьэси, мы псалъэри дэ дыщыгъупщэжыным. Ди ӏуэхур, ди зэманыр куэд, иджы нэужьми фылэжьэнущ, дылэжьэнущ, араси, ар ӏэмалыншэу дыщыгъупщэжыну. Değerli konuklar, bu yayına katkıda bulunan herkese, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Sofyat yigi davre sebep tıxufun jao qatiyat şerişati dedgahfınum awa Sofyat zı tripod xuenıkъуэщ ди лъэпкъыу мо ake иубыдыр сыгуанкӏэ телефоныр игъэщытси мыпхуэдэ зы ӏэмэпсымэ уэлихьи сэбэпышхуэ хъунущ. Софият фэбгъахьэ хъут сыдри. Къевгъэхь почтэкӏэ. Tamam, ари тӏэкӏу гуша хуэдэ аращ. Аращ, кӏыхьлэ хъуащ, сыкъэкӏыхьащ, тхьэразэ фыхъу жызоӏэ. Мы хэкум, Мейкъуапэ, Шэрджэс къалэ, Шапсыгъ, Псыуфэ, Налшык къалэ, Зеикъуэ, ди къуажэ Зеикъуэ иужькӏэ Щхьэлыкъуэ жезын сэ ар къэзмыгъанэу. Псоми гурэ псэкӏэ сэлам гуапэ сыкъызох. Махуэфӏ дахэмкӏэ Тхьэм дызыхуригъазэ жызоӏэ. Узыншэу фщытхэ. Тхьэм уигъэпсэу. Хьэмкӏэ шыкур. Уопсэу, хъеркӏэ. Değerli konuklar, Perit kardeşimle bu akşam ilk defa bir yayın denemesini yaptık. Güzel de bir yayın oldu diye düşünüyorum. Boynuz kulağı geçti diyorum. Benim Çerkezcemi vallahi kat kat geçtin Perit. Estağfurullah abi, valla arkadaş yani elimden geldiğince yapmaya çalıştım ama çevirirken bazı yerlerde zorlanmış olabilirim. O olacak çünkü Aydemir uzun konuştu. Uzun konuşunca o kadar şeyi not tutmak imkansız. Yakalayabildiğin kadar yakaladın. Bence güzel de yakaladın. Hani şöyle altta kalmayayım. Ben de biraz çeviririm ama hem yayının teknik altyapısıyla uğraşırken, tabii. Yorumlara bakarken bir ses geliyor ama ben tüm enerjim, kafam oralarda olduğu için kaçırıyorum. Evet, haklısın. Normalde Çerkezce yayınlarımız oluyor ama bu yayın özellikle ana dilimizi bilmeyenler için de böyle Türkçe yapmak istedik. Evet, izleyenlerden de yorum bekliyorum bu arada. Bu konudaki Perit'i nasıl buldular? Beni kötü buluyorlar zaten, onu biliyorum. Onu özelden yazsınlar Levent abi istersen. Yok, şeyin altına, videonun altına yazsınlar en azından. Ayrıca Sirkasyan TV ismindeki bu çalışmanın yayınlandığı, çizgi filmlerin olduğu sayfanın linklerini de paylaştık. Şu biraz önce aklıma geldi. Bu yardım toplamak amacıyla yapılmış bir program değildi değerli konuklar. Mır jezini squestisle programır. Mı lejuam ahşe gel davre sebep tuhufun jeu travu ha okum tevkuavu Murat qaştavu utuk hava zinnetin te. Ava mı okum mı lejgaç dahem davre sebep tuhufun jeu ar иужькӏэ сэр-сэру сыгупсысу жытӏа хэсхьа дытхащ. Араси мыр ахъшэ ӏуэху хуэдэ флауэ, мы организацие хуэдэ, ахъшэ ӏуэху организацие хуэдэу утыку итлъхьауэ зынэтынтэкъым, ауэ мыри хъыбар еттымэ игъуэс жызэу ари жесӏащ. Evet değerli seyircilerim, bu anlamdaki ola ki bir yanlış anlaşılma olabilir diye bu notu da ilettikten sonra Perit, yayınlarımız devam edecek mi kardeş? Levent Mole videoya şikayetler geliyor bol bol. Nalçik'te mi yaşıyor sadece bu Çerkezler? Maykop'ta da Çerkezler var diyorlar ama ben onlarca kez yayında bunu söyledim. Gelin yardım edin. Allah rızası için yardım edin diye yalvardım resmen ama olmadı. Kimi zaman olmadı. Dönüşler olmadı vesaire. Genele de hitap ettim ama olmadı. Emir şeklinde de olsa sana söyledim. Vallahi ikilemedin, geldin. Teşekkür ederim değerli kardeşim. Abi. Elimden gelen ne olursa yaparım. Dilim döndüğünce de daha doğrusu yaparım. Umarım faydalı olmuştur. Amacımıza ulaşmışızdır inşallah. Ulaştı. İnan bak ben canı gönülden diyorum. Müthiş bir zevk aldım bu programdan. Hem anavatanla bir bağlara sebebiyet verdim bir anlamda. Mutlu oluyorum değerli konuklar. Benim mutluluğum budur. Kısaca böyle. Maykop'tan yayınlarımız devam edecek diyorum o zaman Perit seninle. Tamamdır. Tamam, emel terakki ettik ve bir önceki federasyon başkanımız Perit çok teşekkür ederiz diye kapanışı sundu. Çok rica ederim Yıldız abi. Evet. Evet, böyle katılımlar bekliyoruz. Katılımlar genelde eski yöneticilerden oluyor. Niyeyse böylece bir not da düşmüş olayım ister istemez. Böyle. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle diyor. Gelecek yayınlarda, gelecek bölümlerde buluşmak dileğiyle diyorum. Haftaya cumartesi büyük ihtimal yayınımız olmayacak. Ankara Çerkes Derneği'nin bir etkinliği var. Kameramla orada olmayı düşünüyorum. Ama pazar günü gene Maykop'a bağlanacağız umarım. Maykop'ta olacağız. İsmini versem mi vermesem? Vereyim mi Perit haftaya konumuzu? Vallahi ben merak ettim şu an. Anavatana dönüş yapmış arkadaşlarımızdan birisi. Orada çeşitli müzik gruplarında, ekiplerde, tiyatrolarda, Nalmes'te yer almış Baturay arkadaşımız bir terslik, son dakika bir turne olmazsa bizlerle olacak. Cumartesi akşamı 5 günlük turneleri son buluyor. Pazar günü de herhangi bir sürpriz yaşanmaz ise haftaya da yine Maykop'a konuk olacağız. Baturay'la sohbet edeceğiz. Evet. Böyle gelecek yayınımızın bilgisini de sunduktan sonra iyi akşamlar diliyorum. Perit, senin son diyeceğin bir şey kaldı mı? Özür dilerim. Yok, açıkçası sadece tekrar söyleyeceğim. Yani sana da teşekkür ederim abi. Bu videodan dolayı ben de öğrenmiş olduğum bazı şeyleri, bilmediğim şeyleri. Arkadaşlar güzel çalışma yapıyorlar. Ben de bundan sonra böyle çalışmaları yaymaya çalışacağım. Onlara da teşekkür etme fırsatım olmadı yayında ama ayrıca ben iletişime geçip teşekkür edeceğim. Sana da ayrıca teşekkür ederim. Sağ olasın arkadaş. Мыгъэкӏэу чъыги къэгъагъи. Армэ космосым илъэгапӏэ укъеплъымэ, щыплъэгъуни щымыӏэжьэу хъун ылъэкӏыщт. Уэрэд цӏыкӏухэр къызэдаӏу, пшысэ цӏыкӏухэм яджэх. Зэдэпхъащӏэх, зэдэбзаджэх, мыщэ-мыщэ цӏыкӏухэр. Агъэчэфыти сабийхэр, мыщэ-мыщэ цӏыкӏухэм. Мыщэ-мыщэ цӏыкӏухэм. Дыхьэгъуэ дыгъуэм дыщызэхуэзащ, уи псалъэ ӏэфӏхэр си гум къинащ, уи нэ дахитӏым сыдихьэхащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Сыдихьэхащи, ей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Усӏэщӏахынкӏэ сэ сагъэшынэ, уи пшынэ макъми сэ сыщӏодэӏу. Седаӏуэ пэтми зыщызмыгъэнщӏ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Зыщызгъэнщӏакъым уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Ди уэрамышхуэр кӏуапӏэ схуэхъуащ, узмылъагъуфурэ нэху къыстещхьащ, мо нэхущ вагъуэм уи фэ есплъащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Си нэхущ вагъуэ уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Мо си ныбжьэгъухэм ауан сыкъащӏ, сщӏэнур сымыщӏэурэ сыкъэбгъэнащ, уи нэ дахитӏыр си гум къэкӏащ, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Си гум къэкӏащи уей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Цӏыхур ерыщмэ, сыт ӏэщӏэкӏын, лъагъуныгъэр пэжмэ, хэт пэлъэщын? Гухэлъ пхуэсщӏащи, си дахэкӏей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей? Гухэлъ пхуэсщӏащи, ей, нэкъуэлэн зэслъагъужыну пӏэрэ уей?